Lôn Teungku kan geujok lé Allah Taala inong mandum aneuk lôn Teungku. Hana masalah inong. Ilôn agam peureulée Teungku, beutôi nyang peureulée tanyoe cit na. Tapi meunyoe hana geujok kiban, teurimong peue nyang na. Na lapan inong ban lapan jeuet. Bék protes-protes Tuhan, gob nyang hana geujok aneuk kalon. Iji lagée nyoe ka, abang. Peue nyang geujok teurimong, useuha teumpeue jeuet. Ilôn peureulée that keu aneuk agam, ya Allah, Tuhanku, beuna keu aneuk agam sidroe, beuna keu aneuk agam sidroe, ka tujoh droe ka inong mandum, ya Allah, jra dalam blang sidroe-droe lôn, ya Allah. Meunyoe na aneuk agam rayeuk cit dapat bantu lôn sidroe, ya Allah, ya Allah. Beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam. Lahé nyang keulapan inong jih. Nyang kiban, nyan bék beungéh-beungéh tanyoe seolah-olah jih kan, inong jih. Bék lagée nyan. Hana reuntang keuputusan Tuhan. I gob na nyang meureutôh juta abéh péng deumi sidroe aneuk. Baik inong maupun agam, tapi hana geujok. Tapi tanyoe cuba kalon tujoh na payah péng. Lupak keulupuk lahé. Ha. Ma meunyoe meulintée lôn nyang 5 thon ka 8 thon, Teungku kiban. Meunyoe 5 thon ka 8 thon, peue kuah cu? Aneuk batée jeuet taruboh. Ih, kamoe kon ka teubai muka kamoe inan. Katanya jeulaih-jeulaih dah peugah. Ji, nyoe keubiasaan nyoe. Nyoe awak nyoe muda-muda kana meulintée kadang-kadang. Muda meukawen, aneuk inong, aneuk tuha. Kadang ngon ureueng tuha hana peungalaman meungon tanyoe hantom. Nyoe. Ijeuem pih treb that maija. Beugataku ka sakét ka. Beutôi jih peunan dilée ileumé titen, ilmu keubiasaan. Setiap mendung belum tentu, tapi biasa jih ujeuen. Meunan. Trok bak bileueng nan ureueng tuha tanyoe dilée muphom. Nyoe lé dipeusa peuet keu tapang rampak, meunyoe leubeh limong teuk rumoh tireh. Lagée nyan jih dibagi. Mana teukeujot, teukeujot keuh. Pakri han teukeujot lé unta marit basa Arab. Sama lagée tanyoe, bang. Imarit leumo tanyoe basa Aceh tadong inan. Lagée nyoe keu di Arab ideh. Tajak intat eumpeuen bak ue leumo. Lheueh takoh teulat biôk ka poh singoh sa tajak intat. Ka meutangah-tangah leumo deuk lam ue. Nyan trok bak pintoe ue taseumpom ju inan. Lagée nyan taseumpom ijingeuk ju lé leumo agam bak pintoe ue. Teulat that uroe nyoe, bang. Tadong inan. Seulop han tateumé cok. Ha kan? Ayo. Hai, nyan jadi apa? Seubeutôi jih binatang nyoe jeuet marit dilée. Sigohlom na saboh leumo dipeuweueh até Nabi Adam, binatang nyoe bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Luhô dan seumayang tanyoe, ikan seumayang tabloe nyang barô nyang laga, iteun lé buleuen nyang tinggai lom. Pakon, watée sakét teuringat, watée ka puléh tuwoe. Alhamdulillah ka puléh ya Allah, hana payah seumayang lé. Nyoe meunyoe ka puléh lagée nyoe harapan maté ka kureueng biu. Ai kan? Seubeutôi tanpa kita sadar sakét, maténya hana peureulée sakét. Dub na ureueng nyang maté hana payah sakét. Sehat-sehat. Jieb kupi ngon tanyoe bak warong. Woe u rumoh. Beungoh singoh ka toe peungumuman. Innalillahi wa Itu keupak lemak pajan meuninggai. Tajak u rumoh. Meunyoe tatanyong bak inong, "Kak, pajan meuninggai bang, Kak?" "Beuklam ngon lôn jieb kupi bak warong, Kak, pajan meuninggai bang?" "Eh, Kak, meunan Kak tujan pajan meuninggai bang?" "Beungoh bunoe Kak peugoh bang, Kak ka cukang lagée nyoe." Meuinong ya ada itujan maté lakoe pajan. Ya kan? Jadi, maté nyoe hana peureulée sakét. Allah sembunyikan kematian itu dalam usia, bukan dalam sakit. Mulang lôn sampaikan dilée pernah lôn peugah. Dub na ureueng sakét kakak droe ban bandum hana maté-maté. Payah mé bak Zainal Abidin, payah teutah ulée, tinggai buet ulée ideh, woe keudroe gampông seuleu na. Nyang buet ulée dan. Itanyoe nyang mantong normal, buet ulée mantong normal, sehat mantong. Ka. Ila angén. Ha, maté. Ya kan? Jadi maté nyoe kon musti bak sakét. Maka kadang-kadang tanyoe nyoe sadar kadang-kadang bang watée sakét, watée musibah sadar tanyoe. Inong rata seumayang. Nyoe bang meunyoe ka sadar watée lagée nyoe, pupuk salat itu, pupuk. Cara pupuk jih kiban teungku, majelis taklim bék tuwoe tajak. Baca buku nyang le ingat keu maté. Ngon lagée nyan jih. Bék peuék layang dong. Bék tuwoe cit, yum ék cit. Teungoh bék lalée peuék layang, maté plat tanyoe. Salah kamoe meu'en layang Teungku, bagi aneuk-aneuk muda, apabila nanti kalian peuék layang, na seumayang, trok watée luhô seumayang, trok watée asar seumayang, kemudian peuék layang model lagée nyoe, na salah? Han. Bagi abang-abang nyang ka meukeuluwarga, jeuet peuék layang? Jeuet. Ngon saboh catatan peue? Bék judi. Nyang keudua, seumayang bék tinggai. Nyang keulhée, beulanja di rumoh na. Ibu-ibu lôn tanyong malam nyoe. Lakoe tanyoe watée beungoh geujok péng beulanja keu tanyoe 300. 300.000 untuk beulanja. Geubeudôh nyan lakoe tanyoe geujok lheueh geujok beulanja 300 rubée, geubeurangkat gobnyan jak meu'en layang, trok seupôt geuwoe. Na beungéh awak nyoe? Na beungéh? Han kan? Ha. Ya, Bapak-bapak, kalau na beulanja hana beungéh kamoe, sabab kamoe nyang peureulée beulanja, awak nyoe hana peureulée that kamoe. Kamoe lakoe na tang keutan ni. Kamoe nyang penting beulanja nyan beuna. Hana 300 dua, hana 200, 100 jeuet beuna. Begitu. Nah. Tapi ingat, bék gara meu'en layang seumayang tinggai, bék gara meu'en layang Jumaat tanyoe hana. Nyoe ramé tanyoe. Nyoe biasa jih meunyoe ka saboh mukim saboh seumeujid, kebiasaannya itu banyak yang tak mengerjakan salat Jumaat. Nyoe ibu-ibu, bék awak nyoe peudiyeu lakoe hana seumayang Jumaat. Yue, sabab na siteungoh lakoe nyoe kon meunyoe ka trok watée Jumaat ka teungeut jih. Keu pakai ilmu puntông bajée lagée keubeue agam. Keubeue bak ilmu. Itanyoe inong peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, Jumaat, Bang." "Hék that lôn." "Ma peue hék, Bang, awak geulayang beuklam." "Bang, jak Jumaat." Jumaat ukeue lôn jak. Jumaat likot roh nyan tan, Jumaat likot jih roh nyan tan cit, Jumaat likot roh nyan tan cit, nyoe Jumaat nyoe tan cit. Ka peuet goe Jumaat hana bang jak, bang jak. Ka lôn lé gob bék malée keu Tuhan, malée ngon gob untông ilée. Dang-dang malée keu Tuhan. Bang jak Jumaat. Leumoh that lôn gitu. Kujak intat. Cok teumpom lam grek intat tu meuji. Jeuet kamoe peutrok bajée trok keudeh. Jadi jangan kalian biarkan suami kalian tu tak salat Jumaat. Nyan saboh kewajiban. Kon sunat. Nyan bapak droe ban padub. Lhée goe tanyoe meuturot-turot sengaja tajak Jumaat. Tergolong kita kepada orang yang munafik. Meunyoe fasik singoh, bagaimana kita menjadi wali untuk menikahkan anak-anak kita? Maka jak Jumaat, jak Jumaat. Paksa jak Jumaat, paksa. Ilôn meu'en layang, Teungku, layang beuék ju. Inoe nama. Ingat, Dek. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh, Dek, ingat, na ureuëng preh i likot. Nyan peue keuneuk peugah. Bék tasubé meusiôh-ôh jih inan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka mak ka dua thon seungoh hawa lôn geukah. Hana pakek sendok lé ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka seb troe teuéh keu lagée meuruwa beuténg di teumpat éh. Inoe bab 16 ditamong 17 thon ka ibu bapak lôn tuan berkecimpung di bidang dakwah, Teungku Is, Teungku Iskandar, tahu benar dia, tahu benar beliau. Sebab lôn saboh letting ngon beliau, saboh lokal, gobnyan ketua lokal. Ha, nyang ketua lokal. Murid paling teladan dalam lokal lôn tuan nyang keu beliau. Murid nyang paling tungang nyang keu lôn. Tanyong bak nyan. Ilôn meunyoe cukôp ôk han seb sigoe. Ratusan kali. Engkeu tapeugah hantu payah. Nyoe bak peugah-peugah bak gob. Bak awak nyoe tu. Jadi, kebiasaan ibu bapak 16 sampai 17 tahun sudah lôn terjun di bidang dakwah, maka kon nyoe biasa lôn pakai bahasa Barsela Barat Selatan. Ka lagée nyan, jadi bahasa inong teuk kadang hana gét jeuet lôn teuk kon, hanya bahasa blah dih. Jadi, enteuk ujoe-ujoe keu muphom-muphom. Dah lah ya. Hanya taulang kaji biôh ibu bapak, taulang kaji biôh. Berhubungan tanyoe nyoe ibu bapak menyambut tentang kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nyoe leubeh dilée bacut ibu tapeugah, yaitu sejarah tentang kelahiran baginda Nabi geutanyoe. Karena ini sudah jarang disampaikan. Pakon? Hom hana tatu'oh. Dak jeuet nyoe ibu bapak bék gadôh sejarah lahé Nabi tanyoe nyoe di dalam pikiran geutanyoe. Nyan mantong. Nah, ya. Nyoe ka tamulai ju sabab tanyoe hana treb malam nyoe siat mantong. Geupeugah di dalam kitab Al-Barzanji, senada dengan apa yang disampaikan di dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Juga na geukheun di dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, sama dengan apa yang disampaikan dalam Surujud Dhulam. Kemudian Nurul Mustafa juga demikian. Dari beberapa rujukan nyoe ibu bapak, dari beberapa referensi rujukan yang menerangkan tentang sejarah lahirnya baginda Nabi tanyoe, pendapat yang kuat mengatakan, mayoritas ulama tarikh menjelaskan bahwa Nabi geutanyoe ibu bapak lahé bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak saboh gampông disebut kampung kelahiran Nabi itu dengan Kampung Ain. Peue nan gampông lahé Nabi tanyoe? Gampông Airash. Gampông teumpat lahé Nabi tanyoe Airash. Man na gob peugah teungku Nabi tanyoe lahir di kota Mekah, itu juga benar. Nyan paih cit. Iji meunurot pertanyaan. Mak, pat lahé Nabi tanyoe, mak, watée itanyong lé aneuk tanyoe? Jawabannya kota Mekah. Pat peue nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe, ayah? Jawabannya kampung Irash, sebagaimana riwayat yang na dalam kitab Al-Barzanji. Nah, cit kalon lagée kitab Al-Barzanji, gampông Irash geukheun. Gampông Irash itu, ibu bapak, berada dalam ruang lingkup tanah haram di kota Mekah. Geuh nyan. Nya, ya. Sama lagée tanyoe jak keudeh u Labuhan Haji. Meurumpok tanyoe ngon-ngon tanyoe di Labuhan Haji, deh atau tajak intat aneuk u dayah. Dari pat makcik? Dari pane bang? Dari pat bang? Dari Aceh Besar. Aceh Besar pat? Empung Ruloh. Lagée nyan. Kalian jangan minder kalau keunan kampung tanyoe lagée nyan. Hana peue minder. Nyan keuh nyan nyang oh ata tanyoe. Bahasa-bahasa tanyoe, gampông-gampông tanyoe. Peue minder nyan? Ngai peugah hana? Empung Ruloh bang, Ruloh. Enti hancô dak bang? Ureueng hana hancô. Padit ramé nan gampông Darul Aman, tapi nuraka di dalam. Kan banyak begitu. Orang itu tak tergantung kepada nama kampungnya. Kota Mekah, Abu Lahab pat? Adi, nyoe, nyoe. Pat tinggai makcik? Aceh Besar. Aceh Besar pat? Beutegas. Kampung Ruloh. Nyan. Geuh nyan. Dah ya. Lagée nyoe keuh ideh, pat lahé Nabi, kota Mekah, peue nan gampông? Gampông Irash. Lagée nyan iji. Dah, nyoe sigohlom taceurita lahé Nabi, taceurita biôk ilée seujarah peurkawinan mak ngon ayah Nabi biôk jeuet. Bak kon peulaén taceurita laju lahé meukawen gohlom kon gura that deuhi. Ya kan? Na indah rasai. Lahé ka meukawen hom. Kon hancô dah, ah. Hana cocok pada seorang rasul kita ceritakan yang model demikian. Maka kita cerita meunoe jih. Tak mungkin ada satu kelahiran tanpa didahului oleh perkawi-. Inoe na nyang lahé-lahé hana meukawen? Hana. Hana. Di gampông lôn hana jih deh. Hana berarti. Hana. Dah, nyoe cerita nyan biôk lé. Nyoe biôk dong, cuplikan kecil. Di ketika Abdullah ingin dinikahkan oleh Abdul Muttalib dengan Siti Aminah, mak ibunda Nabi yang mulia. Watée Abdullah keuneuk geupeukawen lé Abdul Muttalib ngon Siti Aminah, meunyoe geukheun dalam Sirah An-Nabawiyah, sama dengan apa yang disampaikan dalam kitab Surujud Dhulam, ya. Umu Abdullah watée nyan berusia 18 thon. Umu Aminah padit? Umu Aminah na padit boh riwayat. Na nyang peugah 10, na nyang peugah 12, na nyang peugah 14, na nyang peugah 15. Toh nyang beutôi Teungku le that, toh nyang beutôi, bandum beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watée nyan. Itanyoe meunyoe ka tan ata tanyoe tapatéh ata gob. Geuh nyan jih bék ata tanyoe hana, ata gob hana tadeungoe. Ayo, bandua ju beutôi. Dah nyan. Ayah Nabi watée keuneuk geupeukawen lé Abdullah deungon ibunda tercinta Rasulullah Siti Aminah yang mulia, itu bak watée nyan umu ayah Nabi 18 thon. Nyoe adék-adék lôn nyang ka na umu 18, 20 malam nyoe, walaupun ayah Nabi tanyoe meukawen umu 18 thon, tanyoe bék takarak ilée. Bék enteuk meudaleh-daleh keu ayah Nabi. Ayah Nabi 18, lôn ka 20, lôn ôh cit Teungku. Bék ilée. Saba siat. Ayah Nabi pakon jeuet? Ayah Nabi nyoe dek ureuëng Arab. Orang Arab itu besar-besar, tinggi-tinggi. Gandum makanan pokoknya, roti yang mereka konsumsi. 18 thon ureuëng Arab, bebe ayah tanyoe. Itanyoe bu tapajoh breuh, padé. 18 thon ha. Takarat meukawen, tatakot lahé aneuëk bebe induek aki. Maté pada kalon aneuëk. Bék ilée. Mau mu padit cit kamoe meukawen Teungku. Tunggulah usia kalian itu agak-agak 25, 26, 27. Bék teupeutrok cit 40. Sanggong tanyoe. Maté plat tanyoe. Umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuëk. Coba bayangkan logika saja sekarang. Umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuëk. Ingat kan? Jinoe lembu gambaran. Umu 40 meukawen, lahé aneuëk. Umu aneuëk 20, tanyoe ka 60. Ma 60 peue lom, kok ka meulapoh-lapoh ha. Ha, ék tamumita lé. Sementara kita seorang ayah diberikan kewajiban oleh Allah untuk menunaikan kewajiban itu terhadap amanah berupa anak-anak yang telah Allah titipkan kepada kita. Tadidik aneuëk supaya aneuëk nyoe beutôi ngon Tuhan. Ka tanyoe jiôh bah keu aneuëk nyan toe ngon Allah. Ka tanyoe hana seumayang, aneuëk beuseumayang. Ka tanyoe hana jak beuet, aneuëk wajéb tapeujak beuet. Lagée nyan. Tapi meunyoe ka umu 80, 60, kok hanco that nyoe. Pajan tadidik aneuëk. Maka oleh karena demikian, abang lôn tuan ban bandum, kita seorang ayah berkewajiban nanti dituntut keadilan oleh Allah di akhirat atas amanah yang telah Allah titipkan kepada kita berupa anak-anak sekarang ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Makanya bapak-bapak lôn tuan ban bandum nyang na aneuëk sidroe dua. Nyoe nyang na aneuëk sidroe dua, intat aneuëk bak dayah, bang. Intat aneuëk bak sikula. Bak sikula bék awak nyoe tinggai. Bak dayah bék awak nyoe peupré. Tanyoe bandua peureulée. Hana bisa jih bak dayah mandum. Awak sikula hana bisa, soe jeuet keu akper singoh. Soe jeuet keu perawat, soe jeuet keu abit. Meunyoe hana awak sikula, meunyoe sakét-sakét teungku, soe culok impus teungku. Gohlom culok ka maté teungku. Itu nyang peureulée bandum. Jak sikula peureulée, jak beuet peureulée. Nyan nyan. Maka tanyoe aneuëk jak beuet, tanyoe aneuëk jak beuet, bék merasa diri kita lebih baik daripada orang yang sekolah. Demikian juga adik-adik lôn tuan yang kuliah. Kalian jangan merasa lebih baik daripada kami, suatu saat nanti kalian butuh kepada ureuëng-ureuëng jak beuet. Ngeunai jih. Jadi, sama-sama membutuhkan. Makanya abang-abang, bapak-bapak, ibu-ibu, aneuëk jok sikula. Aneuëk tajok bak beuet. Tajok sikula keupeue? Bék ipeungeut gob, bék ipeungeut lé gob. Tajok beuet keupeue? Supaya bék ipeungeut gob. Nyan bandua peureulée, sabab udeb lam donya nyoe dua. Meunyoe kon tanyoe ipeungeut gob, preh gob tapeungeut. Cit nyang ujong i. Untuk dong bak teungoh kiban, bandua beuna. Itanyoe jak sikula mantong manyang tajak sikula. I gob hana iteumé peungeut tanyoe, tapi keumeunyan lam ijakong teungku tapasoe. Tapeungeut, teungku-teungku dayah tapeungeut. Péng-péng aneuëk yatim tahambo. Pakon? Manyang sikula hana jak beuet. Kalau jak beuet mantong, hana sikula, itanyoe han tapeungeut gob, itapi gob, ilabo-labo laju tanyoe. Jadi Jadi kiban cit cara untuk teubiet dua boh nyoe, sikula beuna, akhirat beuna, beuet beuna. Maka ureuëng nyoe ingin bahagia di dunia dengan ilmu, bahagia di akhirat dengan ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Lagée nyan. Soe mantong nyang ingin bahagia di dunia, maka hendaklah dia mempunyai ilmu. Barang siapa yang ingin bahagia di akhirat juga dengan ilmu. Barang siapa yang ingin bahagia kedua-duanya itu juga dengan ilmu. Jangan biarkan diri anak kita jahil. Dan bék tapeudiri tanyoe bodoh dalam ibadah. Desya besar. Membiarkan jahil ada pada diri kita, setiap harinya berkekalan kita dengan dosa besar adanya. Makanya ibu-ibu, na aneuk tanyoe intat sikula, bék tuwoe awak nyoe intat beuet. Bék tuwoe awak nyoe intat bak balai-balai pengajian yoh mantong ubit-ubit. Ah, dek intat balai pengajian Teungku, si ak-ak péng, si ak-ak péng ku. Drama tanyoe Teungku. Leh kiban Teungku jinoe hana saban lé Teungku jameun, Teungku jameun hana pakai péng-péng. Jinoe gohlom taintat beuet péng ilée. Pakon Teungku, Teungku jinoe hana saban lé ngon Teungku jameun Teungku? Nyoe lôn jaweueb, sakét that até kudeungoe masalah nyoe. Walaupun lôn hana seumeubeuet. Pakon Teungku jinoe beda ngon Teungku jameun? Karena ureuëng chik aneuk miet jinoe beda ngon ureuëng chik jameun. Tahu kalian? Teungku jinoe meunyoe hana ipeugöt rapat untuk peugöt molot, untuk peugöt kabilah, cayée pesantren. Hana soe, hana soe tem kalon. Tapi kalau Teungku jameun jak peurati. Nyoe jak intat aneuk jak bak beuet, kemudian dikalon bubong rumoh Teungku ka tireh. Kon inan dipeugöt rapat, pat laén. Ai, rumoh aneuk tanyoe, rumoh beuet aneuk tanyoe ka tireh kiban. Nyan inan yum peugah nak, bak lôn 20 boh go. Bak lôn 13 boh go, bak lôn 4 go, bak lôn 5 boh go, lôn 23 go, lôn aku peubloe bubong. Tapi mandum hanjeuet kujok, nyang na 50 teuk cok 25 Teungku-teungku. Kemudian lheueh nyan teuk kon, talo bak lôn. Na nyang modern talo bak lôn. Kemudian lôn tukang cut. Kemudian bak lôn kupi, bak lôn bubur kacang ijo. Lagée nyan. Kemudian bak lôn ôn, nyang na cit hana meu-ôn, lôn gondong hana ôn. Oi, gét nyan. Watée meusaho bubong ôn watée nyan kon rumoh Teungku ngon teupeudak umpung-umpung iték Teungku barô bubong wi. Jameun. Jameun. Dilée jameun, jameun, dilée jameun, dilée. Meunyoe akhé-akhé thon lheueh seumeukoh, lheueh seumeukoh, mabök Teungku ikalon padé barô. Nyoe biôk jak intat, jih biôk jak intat, nyoe saboh umpang, jih saboh umpang. Peurasa bak Teungku, Teungku ditamong lam rumoh ka peunoh ngon padé. Kadang-kadang seusak Teungku. Ngon ikalon padé. Jameun. Jinoe bék jak intat keu Teungku, ata Teungku icok. Eh, kon meujahanam dak buet na. Nyoe harab Teungku jinoe beusaban lagée Teungku jameun bak awai lom. Nyoe peuék keu, awak nyoe peuék keu. Kalon keu ikeue geulôn lé awak nyoe. Awak nyoe peuék. Nah, salah nyoe ikeue geulôn apa peukeun ju. Alon cit ka. Tanyoe biasa dikeue keu gok-gok ikeue geutanyoe. Allah Tuhan. Ingat lagée nyoe. Nah ya, intat beuet aneuk. Jak intat beuet bak TPA, jak intat beuet bak nyan. Kemudian ita intat kontrol sigoe-goe, bék tapeudiyeu dong lagée lheueh aneuk beudé. Ho ka iplueng, iplueng deh. Pokok ita rupong pon dong. Kutupum, kalau ho laén. Keunong-keunong ha bak bék geudé. Bék lagée nyan. Iji tanyoe nyoe ibu bapak kon sigoe-goe jak kalon aneuk tanyoe na ibeuet peue hana, sekarang, ibeuet hana. Ah, lagée nyan. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Bék sampai tameukawen umu 40. Ancu masa depan nyoe. Tanyoe peureulée. Geuhnyan ji. Oh, Teungku, malam nyoe kamoe na nyang 40 di gampông nyoe, Teungku, gohlom meukawen nyang kiban nyan hom. Pane urusan ngon lôn meunan. Tapi nyang na peundapat bak lôn malam nyoe, abang lôn nyang ka na 40 malam nyoe bang gohlom meukawen, singoh beungoh beudôh éh bék preh lusa, beudôh éh singoh, nyan ju mita ilée. Mita ju. Hana péng ku, lakée meu'ah boh, lakée meu'ah, lakée meu'ah, lakée meu'ah. Biasa ai meunyoe ka tuha-tuha biu, hana meuhai that jeuleumé. Biasa ai. Hana meuteumé nyang gadih, janda kon na. Oh, habéh dah nyang ka na ilée. Nampeue cit payeuk-payeuk i gampông ah. Nyan jih, hana meuhai dah. Teuk limong manyam, peuet manyam, ka jeuet. Limong manyam, peuet manyam Teungku, teuk kiban tameukawen manyam tu, teumpat éh tanyoe hana gét Teungku. Iji kon masalah teumpat éh jinoe. Keupeue taéh ateueh kaso spring bed sidroe tanyoe? Bah taéh ateueh kaso Palembang, tapi na ngon. Gét nyan jih. Abang-abang, abang-abang nyoe ingat bang, nyang kuat watèe-watèe peuet ploh bang. Jangan kalian biarkan mati kalian dalam keadaan membujang. Jra awak nyoe singoh. Jra. Meukawen. Nyoe kamoe jinoe nyang ka lheueh meukawen, nyang ka na geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua. Nyoe pike ubit noh, ubit noh, ka dua droe aneuk noh. Nyoe kan mana nyoe? Hana kupeulalé. Donya keu meukiamat noh. Nyoe. Kamoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua nyoe ibu bapak, teukeudi maté kamoe bang. Teukeudi geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat kamoe, lé malaikat Israel keumbali keupada Allah. Na peue kamoe preh di alam barzakh, yaitu doa daripada anak yang kami tinggalkan ketika kami masih hidup di dunia ini. Tanyoe nyoe nyang gohlom tameukawen maté, soe tapreh? Soe tapreh? Nyang ta-WA nangka nyoe ka icok gob. Nyang tameme nangka nyoe ka imeukawen ngon gob. Hana ipeuduli geutanyoe. Makanya abang-abang tuan ban bandum meukawen. Meukawen. Meukawenlah kalian. Berkawinlah. Dah lah ya. Awak tanyoe beupersoalan dasar tanyoe bunoe biuk teubak hana treb lé nyoe. Nyang jak lamar Aminah keupada Wahab soe? Nyoe ibu bapak hana pakai seulangki. Kalau geukheun dalam Surujud Dhulam nyoe hana pakai seulangki. Soe cit nyang jak lamar Teungku, langsung beliau yang mulia berdua datang, Abdullah bersama Abdul Muttalib. Adat di Jazirah Arab watée nyan linto ngon dara, linto ngon wali jeuet jak lamar ju sidroe. Jak keudroe ju, hana pakai wali, hana pakai perantara, hana pakai perantara ngon seulangki. Beda ngon tanyoe adat di Aceh. Umum jih tanyoe di Aceh pakai seulangki. Kalau na sidroe linto langsung jak lamar aneuk tanyoe ju, jak lamar aneuk tanyoe. Sidroe linto jikeuneuk meukawen ngon aneuk tanyoe. Kon lagée nyan. Nyoe peukara nyang tabu. Meunyoe iteupeue lé ureuëng gampông ikheun keu calon linto nyoe. Meupikiran gob. Nyoe pakon linto nyang jak, pakon hana awak laén, peue ka meurasoe peue gohlom. Keunan pikiran gob kuto pikiran, sabab tanyoe cit kuto pikiran. Cit ka lagée nyan kon awak nyoe tong, lôn sama cit. Sama cit. Jadi ka, nyang ka nyan. Jadi di Jazirah Arab nyan ibu bapak bukan perkara yang tabu apabila sidroe linto atau sidroe wali nyang jak lamar sidroe aneuk inong. Bukan perkara yang tabu, bak watée nyan jinoe hom. Nah ya, kalau tanyoe di Aceh jinoe pakai seulangke. Tayue jak gob. Nah, nyoe bang jeuet keu seulangke bang jak kalon aneuk si pulan jih siat untuk aneuk lôn. Nyoe bang jak kalon aneuk si pulan jih siat untuk adék lôn. Ha, lagée nyan. Keu jak pakai seulangke. Man seulangke na pahala Teungku, rayeuk pahala seulangke. Ha, nyoe keu ileumèe tanyoe biôh ibu bapak kuulang kaji mantong. Nyoe untuk peuseumangat abang-abang lôn tuan nyang pernah jeuet keu seulangke. Abang-abang nyang pernah jeuet keu seulangke bang, bék bang piôh jeuet keu seulangke. Lanjut. Bék bang piôh. Kadang ngon pahala jeuet keu seulangke nyoe keu tanyoe tamong syeuruga singoh di akhirat. Man Teungku pernah jeuet keu seulangke, Teungku pernah. Pernah lôn jeuet keu seulangke, kayém na lôn jeuet keu seulangke. Na. Jadi kan pahala seulangke nyoe seubeutôi rayeuk. Nyoe gambaran mantong lôn peugah, gambaran pahala seulangke untuk seumangat seulangke-seulangke nyang ka na. Pertama, nyoe pahala seulangke. Barang siapa yang berhasil menyatukan dua orang manusia yang pada dasarnya diharamkan oleh Allah untuk bertemu, diharamkan oleh Allah untuk berkhalwat, dengan usahanya, dengan ikhtiariahnya, maka bak watée nyan haleue dia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagée nyan haleue lam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ureuëng yang berhasil mempersatukan dua orang manusia terjalin dalam satu ikatan, yaitu akad nikah bunoe, diberikan pahala oleh Allah menurut langkah diteubiet dari rumoh. Bang, bang, bang. Mik buto bacut, ilôn ko hai tem tu, jiôh keudroe. Ijak aju ngene. Lôn oh buto tapi ijak keudroe, Bu. Bapak. Ka biasa lagée nyoe nyang keu ka buto lom ijak lom, buto lom ijak lom, nyang keu lagée nyan. Mana nyang keu maklum-maklum tong teuk, Bu. Bék beungéh-beungéh bak awak son, cit salah lôn. Enteuk bék awak nyoe peugah, rugoe tasewa son, mik su hana göt. Bék lagak su mik nyoe. Lôn salah. Hana sengaja jak lé, hana sengaja jak lé lagèe nyan. Kadang-kadang bak buet hana sengaja, jeuet karu tanyoe. Kasih deh, Bu. Dah ya. Peue nyoe? Oh, seulangki dah. Ureueng nyang berhasil menyatukan dua orang manusia ini diberikan pahala oleh Allah menurut langkah diteubiet dari rumoh. Saboh langkah diteubiet dari rumoh menuju ke rumah calon dara barô, dibi pahala, geubi pahala lé Allah Taala sama dengan 1 tahun ibadah. Saboh langkah sama ngon sithon ibadah. Nyan ibadah sithon nyan kon ibadah biasa. Puasa di siang harinya, qiyamul lail di malam harinya. Geuh nyan. Meunyoe na ureueng di gampông Reuloh nyoe puasa sithon hana piôh-piôh, na seulangké, saboh langkah seulangké teubiet dari rumoh sadub ngon pahala ureueng puasa sithon nyang hana piôh-piôh. Bèk ilèe, tanyoe inoe na nyang puasa sithon hana piôh-piôh? Pat tacok. Meunyo lam buleuen Ramadhan mantong, itubôk rata sagoe puasa lé awak nyoe. Ya kan? Jadi dah nyan. Jadi nyoe pahala seulangké. Saboh langkah diteubiet dari rumoh sama nilainya dengan 1 tahun ibadah. Oke lah kalau di Reuloh nyoe mantong, oke. Inoe dara barô, inoe linto. Tapi coba, inoe di desa Reuloh, desa Reuloh inoe, desa Reuloh inoe. Oh, peue nan nyan, linto. Ijantoe, ijantoe deh. Dijantoe deh dara barô, padit boh langkah keudeh. Kan? I kamoe Teungku meunyoe ka jiôh lagèe nyan Teungku hana kamoe jak ngon tapak lé Teungku. Ngon moto kamoe jak kiban Teungku. Meunyoe ngon moto cara etong ih, pintin ban moto padit goe yub. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah, 1000 kali sama dengan 1000 tahun ibadah. Luar biasa pahala seulangké. Kemudian ucapan seulangké nyang geubi, nyang ucapan seulangké bak wali dara barô dinilai tasbih di hadapan Allah. Kamoe bak meunasah inoe lheueh seumayang, "Ilahana ya Rabbana, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar." Nyan kamoe kheun, seulangké kon nyan jikheun. Kiban cit? Kana ureueng teuka, bang. Kana ureueng teuka, bang, sama ngon subhanallah bak kamoe bak masjid. Itu pahala seulangké. Maka rayeuk pahala seulangké, kakak. Abang-abang lôn nyang pernah jeuet keu seulangké, bang, bèk bang piôh jeuet keu seulangké. Bang karat aju. Hana ipakat peutaba droe. Pokok jih beujeuet keu seulangké. Soe teupeue kadang kon pahala seulangké tanyoe tamong dalam syeuruga Allah. Meunan jih. Ingat ya, pakon jeuet rayeuk that pahala seulangké geujok lé Allah Taala Teungku, karena seulangké rayeuk resiko. Meunyoe iplueng linto, oh seulangké geulantoe. Nyan inan agak brat biôh seulangké. Meunyoe iplueng linto, seulangké geulantoe. Brat. Cuman meunyoe bak lôn rasai hana brat-brat gitu-gitu amat sih kan, kayaknya kan hana na brat-brat that. Om ta iplueng linto, ipeuduek tanyoe, duek ju. Ha, peusah dah. Na payah mita, tinggai duek dong. Oh, lôn beungèh inong lôn Teungku, meunyoe kumeukawen saboh teuk Teungku. Peugah beugèt-gèt bak inong tanyoe ibi. Peugah beugèt-gèt tawoe rumoh, mak ai. Nyoe kon hawa lôn, kon galak lôn. Lôn mè si Gama roh nyan keunan, kemudian keuneuk acara bunoe, ka iplueng teuma si Gama. Daripada malèe keuluwarga ipeuduek lôn geulantoe linto, hana kulakèe. Lagèe nyan, meunyoe lagèe nyoe cara takheun jeuet, jeuet ipeugah. Tapi, oh, woe rumoh ipeucampli tanyoe. Teun nyoe sigoe, ah. Cit resiko lagèe nyan jih. Kenapa jih? Dah ya? Untuk meuteumé dua boh pahala nyoe Teungku, kiban Teungku peumandum seulangké meuteumé? Han. Ingat han. Untuk meuteumé dua boh pahala nyoe seulangké musti mematuhi dua syarat. Pertama, seulangké watèe item jak bak rumoh dara barô hana niet lam até jih, hana niet lam até jih watèe nyan untuk mengharapkan péng minyeuk dari keluarga linto. Hana lakèe-lakèe péng. Hana mengharapkan namanya baik dalam keluarga linto. Tapi kiban cit, memang karena Allah untuk mengikuti sunnatullah. Ha, lagèe nyan, péng minyeuk bèk lakèe. Ma meunyoe ijok kiban Teungku, ijok cok. Meunyoe lakèe bèk ijok Cok, maka tanyoe keuluwarga linto watée tayue gob jak kalon aneuk dara, aneuk dara gob untuk aneuk tanyoe, nyoe ingat beugét, bék pura-pura tulông. Jok péng. Nyoe péng minyeuk bang, mau tu. Meubloe rukok. Bék lé kheun bang, cok ju. Oke nyan jipaksa biôh. Sebab silangkée na kadang-kadang sok nok. Oh, han. A dua o, ha, han, han, o, o. Nyoe, nyoe bang. Ya, geuh nyan. Kon dah, ya? Nyang paksa, bék mada nyoe keuluwarga linto ban takheun, "Nyoe bang, han, bak bék." U até jih enteuk. Menyesai dak hana kucok. Paksa biôh, nyoe bang, cok. Bék, cok nyoe bang. Bék, cok ju. Baru tarék nyang laén. Makanya jih, paksa ju. Jih meunyoe jok, jok, bék jok ngon teungke, jok ju, oh, geuh nyan. Nyoe geuh nyoe jok. Ha. Nyan jangan jok, geuh nyan. Meujahanam ureueng jok. Nah, ya. Nyang keudua, pahala seulangke nyoe barô meuteumé seulangke bék sulet. Sabab le seulangke sulet. Kalau na aib bak sidroe linto nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan, wajéb bagi seulangke untuk dibite bak wali dara barô meunyoe hana hareuem. Desya. Toh aib, toh aib nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Contoh, linto peunyakét supak. Nyang meunyoe peunyakét supak payah peugah. Atau peunyakét kusta. Peunyakét kusta. Peunyakét. Atau nyang keu lhèe peunyakét pungo-pungo alang. Ka muda buleuen ka ilap ih. Nyoe wajéb peugah. Bak lôn na sidroe linto bang, akai gét keureuja uroe malam item, seutia-seutia that bang, hana jiôh dari inoe bang, tapi bang kon nyang na biôk watèe muda-muda buleuen, oh, beugét-gét biôk. Item masôk ileue bak ulèe sigama. Nyan wajéb kheun. Meunyoe hana takheun nyan iteurimong eunteuk lé keuluwarga linto, kawen muda buleuen, lam kamai ceuki inong, maté pré aneuk gob. Zalim kita kepada saudara kita sendiri. Wajéb peugah. Sabab nyan peunyakét rayeuk. Beda ngon peunyakét ubit. Meukurab nyan bèk kheun. Mudah-mudahan kurab hana payah kheun nyan peunyakét ubit na. Nyan hana payah kheun. Sabab kurab jih bagah puléh cok seulendé kuto pu ju inan kon. Adé bak aspal siat. Insya Allah teupuléh ah. Jotes. Jotes. Seulendé kuto. Enteuk bèk tapeugah man teuk. Bak lôn linto-linto bang, akai gét bang, keureuja uroe malam item, kemudian ganteng-ganteng that bang, tapi bang kurab ih bibi nyoe bang. Nyoe hareuem. Desya nyoe. Desya nyoe. Ndak boleh membuka aib saudara kita sendiri. Sebabnya penyakit ubit, kon penyakit rayeuk. Yang wajib tabite penyakit yang memang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Supak, pungo, ustaz. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Jadi sampailah Abdul Muthalib nyoe u rumoh Wahab. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tingkat cerita aju mangat bagah tawoe. Geunyoe Wahab, lôn trok keunoe pertama tujuan lôn, lôn jak saweue gata. Nyang keudua Wahab, lôn ingin mempererat tali silaturahmi tanyoe, tanyoe sika syedara, tapi lôn ingin beutoe lom tali syedara tanyoe. Maksud gata kiban Abdul Muthalib? Meunoe, ilôn berkeinginan lam baten lôn aneuk gata Aminah nyan beujeuet keu aneuk lôn dan aneuk lôn nyoe meunyoe jeuet bak gata beujeuet keu aneuk gata. Maksud jih, lôn jak lamar Aminah untuk peukawen ngon aneuk lôn Abdullah nyan. Geubeuôt jaroe Wahab ketika itu, "Alhamdulillah ya Allah, Abdul Muthalib, lôn teurimong ngon lapang dada pinanganmu Abdul Muthalib. Meunyoe gata berkeinginan aneuk lôn beujeuet keu meulintèe gata, lôn teurimong ngon lapang dada Abdul Muthalib." Alhamdulillah, kheun Abdul Muthalib. Ka jeuet ka, ka bèrèh ka, peuteuntèe woe akad nikah aju, peuteuntèe woe intat linto. Sabab hana payah-payah keupala dusun inan. Hana payah cocok rekom ilai. Apa rekom, hana rekom, ka uan ulai teubiet pada nyan, apa rekom? Nyoe. Ngoe peue? Ka oke, oke, ka beres. Deal, deal. Ka lheueh na saboh keusimpulan, turun. Pulanglah Abdul Muthalib watée nyan, pulang Abdul Muthalib watée nyan. Kon geuwoe kota Meukah, geupiôh bak saboh gampông teuk inan cit, bak saboh rumoh teuk lam gampông nyan cit, yaitu di rumah saudara daripada Wahab, bernama Wahail. Inan na cit sidroe aneuk inong bernama Halah. Sepupu daripada Aminah. Geujak lamar teuma nyan sidroe teuk. Geuh nyan. Aminah nyan untuk Abdullah. Nyoe geujak lamar teuma nyan sidroe teuk si Halah bunoe. Assalamualaikum wahai, waalaikumsalam. Piôh gét. Peue na ceurita Abdul Muthalib, meunoe wahai, lôn ban kuwoe rumoh Wahab, mantong lôn jak lamar aneuk Abdullah, Aminah nyan untuk Abdullah. Alhamdulillah. Wahab ka geuteurimong pinangan lôn dan trok lôn tuan keunoe tujuan lôn sama. Lôn jak lamar teuma aneuk kah sidroe teuk si Halah nyan. Bingong wahai. Aminah nyan untuk Abdullah. Ma aneuk lôn Abdul Muthalib untuk soe? Kheun Abdul Muthalib untuk lôn. Ulah mak oi lom ci. Reuncana. Nyoe ibu bapak bék teubayang tanyoe seolah-olah nek Nabi geulamar inong lagée nyan memperturutkan hawa nafsunya, tidak. Nyoe sabab tanyoe kuto pikeran nyoe. Han. Tujuan Abdul Muthalib sigoe meukawen ngon Abdullah watée nyan kakak ibu, tak ada orang yang ada tujuannya seperti Abdul Muthalib di dunia ini. Hana. Geuh nyoe, geuh nyoe, geuh nyoe. Sigohlom pinangan itu terjadi, Abdul Muthalib nyoe pernah berdagang ke Yaman. Meujak meudagang u Yaman. Di Yaman na sidroe rahib pendeta yang begitu ahli dan mengerti tentang asoe kitab Zabur. Mengerti betul. Jadi, makna tersirat dalam kitab Zabur nyan muphom. Watée geukalon lé pendeta nyan teuh Abdul Muthalib teungoh meukat kon, nyoe agak meulaén aneuk nyang meukat nyoe. Akhirnya lheueh meukat Abdul Muthalib, singkat cerita, geupeutoe pendeta nyan bak Abdul Muthalib. Dari pane neuk? Lôn dari kota Mekah, Pak. Soe nan? Abdul Muthalib. Abdul Muthalib? Jeuet bapak kalon tapak jaroe gata meutuwah? Jeuet. Geukalon tapak jaroe, lagée kalon tapak jaroe. Maka jih abang-abang, adék-adék, kakak-kakak, iéleumé kalon tapak jaroe nyoe kon dari nek tanyoe mantong, eh. Dari nek Nabi dilée cit ka na iéleumé kalon tapak jaroe. Sabab pakon? Pada telapak tangan seseorang itu tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadiannya. Maka dalam agama tanyoe adék, di ketika tanyoe bertaaruf ngon sidroe ureuëng inong takeuneuk lamar jih jeuet keu tunangan tanyoe, boleh kita menengok sebatas muka dan telapak tangan. Watée tanyoe keuneuk meukawen ngon sidroe aneuk inong, gohlom masa khitbah, yaitu bertaaruf, memperkenalkan diri dulu. Bagaimana caranya? Boleh tajak kalon jih, tapeurati antara muka ngon tapak jaroe. Hana bisa tapeuriksa ban saboh, ha. Nyoe lôn keuneuk meukawen ngon kah, payah kupeuriksa lé. Nyan, na isa teungoh, dua woe teungoh, nyan, na, memang teungoh, nyoe, jaweueb peugah, oh, peuriksa ban saboh alam, oh, piôh-piôh ku. Keu watée tanyoe nyan. Kon dek bloe bola sipak inan. Ya? Jadi, agama membenarkan menengok ketika itu sebatas muka telapak tangan. Pakon muka jeuet takalon bak ureuëng inong? Karena muka sidroe ureuëng inong mencerminkan tubuhnya. Bak muka ureuëng inong tersimpan rahasia tentang tubuhnya. Meunyoe lagée nyoe bulée mata, lagée nyoe, meunyoe lagée nyoe mata, lagée nyoe deh, meunyoe lagée nyoe idong, gumbong, biuk, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyan jih. Bak mata, bak muka, bak telapak tangan sidroe ureuëng inong tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadiannya. Hemat ngon hana hemat ureuëng inong bak tapak jaroe. Kon lagée nyan jih. Kalau dilée-dilée jameun-jameun di daerah kamoe di Labuhan Haji, bak Aceh Selatan ideh. Kalau na sidroe linto keuneuk meukawen ngon sidroe dara barô nyan sigohlom khitbah, sebelum tunangan, kedua mempelai ini dipertemukan bak saboh rumoh ureuëng tuha watée nyan. Ilôn teuingat that lôn na pernah meurumpok lôn keujadian nyan. Nyan keuh nyoe. Blah noe duek linto, blah noe duek dara barô, meurumpok bak saboh rumoh. Nyan ureuëng tuha lam rumoh anteuk bak dapu iduek, ilôn rot ruweueng pintoe. Geunyoe ilôn, geunyoe ilôn. Nyoe linto ngon dara barô teuduek bak rumoh. Lagée nyan. Nyan dara barô ngon linto hana marit-marit na. Dara barô lalée keu iputa jilbab, nyan iputa keu jilbab. Jitu biak beuneueng teuh iputa jilbab, ha. Malée. Di agam pih hana kureueng, boh ceumeucot langsung. Sabab nyoe keuh nyoe iéleumé ureuëng tuha tanyoe jameun, sigohlom jak meurumpok lagée nyan tamong lam bak ceumeucot ilée. Meunyoe ka lheueh boh ceumeucot na buet. Nyan meunyoe ka gadôh boh ceumeucot beuneung-beuneung siliweue tari. Ya, ya. Inan marit. Mantong malée. Inong mantong jeungeuk sigoe peutrôn lé, jeungeuk sigoe peutrôn lé. Ha, lagée nyan. Dilée jameun. Nyan ie kupi dikeue, ie kupi dikeue inan, nyan hana beurani soe jép. Nyang ikeue linto leupie ju inan, dara barô nyang ikeue, dara barô itée inan leupie. Pakon hana beurani, malée, jameun. Meunyoe jinoe tapeulaku lagée nyoe. Wa'fu anna beulaku. Bèk ie kupi, mi bokom disuap dua-dua jinan. Jinoe, nisa lé. Maka inan keuduek inan inong blah deh, inong blah noe, agam blah noe. Tanyoe calon linto tatanyong bak inong, "Dek, nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen. Dak jeuet nyoe meukawen nyoe beuseb sigoe lam siumu udeb. Nyoe teukeudi cre beucre maté, bèk malèe keuluwarga di masa akan datang. Meunyoe bak lôn dek ka, ha, ka jeuet lôn keu inong lôn. Cuba ka kalon bak lôn, lôn noe ék jeuet keu lakoe ka." Nyang payah tatanyong, bèk tanyoe tong galak seurubèe jih hana meuhawai geutanyoe pih. Eunteuk karu ujong. Kon lagèe nyan teumanyong dilèe. Meunyoe bak lôn ka, ha, ka jeuet keu inong lôn, ka jeuet lôn. Tapi lôn tanyong bak kah, lagèe-lagèe beuntuk lôn noe peue jeuet kah keu lakoe. Jeuet lôn keu lakoe kah? Lôn ureueng susah, lôn ureueng jak meulaôt. Kadang lôn woe eunteuk sibuleuen singoh barô lôn woe sigoe, eunteuk kadang singoh ka jak meu'en ngon lagèe-lagèe awak nyoe jak meu'en-meu'en seupôt, kadang meunyoe ngon lôn hana. Iji leubeh gèt ceurita pet daripada ceurita mamèh. Jinoe mubalek. Jinoe mubalek. Aneuk-aneuk muda tanyoe jinoe kon ceurita mamèh lé. "Nanti kalau kau nikah sama aku, aku belikan iPhone kau. Aku belikan kau Honda Matic," kheun. Padahai jih HP tek-tek ai pakai. Geulanteue. Janji manis karu ujong. Ji, bak pat keureuja bang, bang bak kantô PLN. Padahai tukang sampôh brôh. Ji bèk lagèe nyan tanyoe. Tanyoe beudil ngon ata tanyoe. Lôn awak meu. Jaroe gasa. Tapak gaki ancu. Katong geulom han. Tinggai bèk meusebab-sebab. Ilôn ureueng keureuja. Dan lôn keureuja meunyoe teukeudi lôn meukawen ngon kah, kon untuk kupeususah kah, untuk kupeuseunang aneuk-aneuk tanyoe di masa yang akan datang. Saya tak ingin anak-anak kita terlantar bagaimana saya terlantar. Nyan, mam nyoe keu, nyan keuhan. Nyan, nyan ji. Tanyoe beudil, beuril. Hana peue tapeuduek keulipek bajèe beutimang seumeuntara siliweue paneuk siblah. Iji lagèe nyan deh. Itanyoe nyoe kan jangan malu dengan di mana posisi kita berada. Lagèe nyan ji, hana peue peutimang tambong tanyoe. Hana peue peutimang tak gaya tanyoe. Meunyoe teukeudi jinoe tameungaku bak sidroe ureueng inong keuneuk meukawen, singoh bahagia luar jangkauannya. Tapi kalau jinoe tameungaku, lôn na keudè kupi peuet boh, kemudian rumoh na biu, kemudian na Honda na biu, nyang peubloe stiker na. Watèe lheueh meukawen katan peue ikheun? Ok. Ok. Mai tanyoe meunyoe ka ikheun nyan, teutakala teuh jih mangat asoe tanyoe. Maka peuleupeuk u bak kudok takaleueng. Inoe keuh jeuet keu karu. Maka iji kon real tong udeb, oh. Jangan sok nok. Weh ji. Bèk le tak gaya tanyoe. Pakai iPhone balik kamera. Ah, iPhone. Mudang dah. Nyan. Ni makanya nyoe adek-adek yang muda-muda, adek, ya. Kalau pribadi lôn, dek, kalau pribadi lôn, ya. Kalau pribadi, apabila kalian ada uang 20 juta itu satu-satunya, mungkin kemauan kalian beli iPhone, piôh kemauan nyan. Gèt awak nyoe bloe Honda. Ngon nyan awak nyoe mé inong awak nyoe singoh. Kon ngon iPhone na. Ngon iPhone pakai ék. Gaya teungku hana peureulèe meugaya jinoe. Idéh meunyoe tameugaya singoh bak inong tanyoe. Watèe ka jeuet keu inong tanyoe, inan keuh singoh. Ka kalon ka lakoe ka ho nyoe, ka kalon lakoe ho nyoe, ka nyoe lakoe ka. Sabang lakoe ka peuhan. Ka kalon, ka kalon, ka kalon, ka kalon. Lagèe nyan ji. Tanyoe beumeuagama kan, iji bèk watèe lagèe daruk canggang. Yôh hana dok lam blang jih keu raja. Bèk lagèe nyan iji. Aki cit, meunyoe deungoe teungoh jinoe lagèe biasa ju. Keumudian lheueh nyan, singoh baru tajalan, tajalani, jalani, jalani. Meunyoe mewah mangat tanyoe mewah ngon ureueng nyang haleue lam pandangan Allah untuk tanyoe. Dah, nyoe inoe ta, nyoe jameun teumanyong nyan. Meunyoe bak lôn ka jeuet lôn keu inong kah. Keu lakoe keu inong kah, keu inong lôn. Cuman lôn tanyong bak kah jinoe. Lôn noe peue jeuet keu lakoe kah? Inong ka ijingeuk biuk ah. Lagèe nyan. Iseungab mantong inong. Nyan meunyoe ka iseungab inong watèe tatanyong di bidang nyan, nyan beutanda oh. Ureueng inong hana iteujeuet ipeugah oh, malèe. Inoe keuh teubiet kaedah as-sukutu tadullu alar ri. ridha. Diamnya seorang perempuan itu menandakan, oh, itanyoe beumuphom agam, bèk tapaksa. Maka itanyoe agam beuna jak beuet. Mangat muphom. Bèk enteuk bani iem lagèe nyan ka seuôt tangkurak kah ha. Ka hék takuteumanyong bagaih. Ka lagèe patong, meunyoe han ka peugah han. Meunga peugah kuat woe, padahai jih oh. Hai deungoe haba rajo gata ka hana jadeh. Geutanyoe agam bèk ak cit ngon nyan. Muphom cit. Dah. Nyak kalon lagèe nyan. Boleh kita menengok telapak tangan cit, kalon tapak jaroe kai lé kon belaén dah kon. Ulôn meukawen teungoh gura cit buet teungoh menyesai malu teungoh ha nyan kon. Ha. Meunyoe meusambong garéh ateueh ngon garéh teungoh nyoe, lewat keunoe, nyan hana peukarat. Royal jih ngon peulaén. COD siat-at u rumoh. Nah, ya, meukarat nyoe. Mungkin abang-abang lôn pernah mengalami hal yang demikian, bang. Bila tateumé ureueng inong lagèe nyoe, bang, kan, selera rayeuk. Hana dikalon kiban keuadaan lakoe mita péng. Hana dikalon kiban susah lakoe watèe dimeumita. Selera rayeuk. Na péng sijuta, 2 juta abéh. Su-uem péng lam jaroe. Su-uem péng lam jaroe, ha. Itanyoe kon hanjeuet tameumita cit keu inong. Tameumita cit untuk tapeuabéh. Tapi kon setidak jih dipeuingat, sabab tanyoe lakoe nyoe hana sabe sehat. Saboh-saboh masa na watèe tanyoe sakét. Di keutika tanyoe sakét, na péng untuk tacok bak jih tajak meuubat bak apotek. Nyang tinggai-tinggai. Saboh masa tanyoe watèe hana keureuja singoh. Na pat tameunyeng lakèe péng meu-25 ribèe lakèe rukok meusaboh. Nyan maksud jih. Kon nafsu tanyoe bèk ipeuhabéh kon. Tameumita cit keu awak nyoe. Lagèe nyan. Tapi meunyoe teukeudi sijuta na 2 juta habéh, teudong utang, teupuliek tapak gaki tanyoe, bang, yakin keu awak nyoe. Betapa banyak perceraian terjadi itu karena uang. Betapa banyak keluarga hancur yang menjadi korban anak-anak karena inong hana carông jaga péng. Maka sekarang nyang kana na makayong dua ada jadi lain kana na macam mak, oh, hancur dah kau, hancur dah kau. Maka ikon ureueng tuha tanyoe jameun, kakak. Nyoe kalau di Labuan Haji di Aceh Selatan pada umum jih inoe hom aneuk, tapi rasa lôn sama jih. Watèe keuneuk peukawen aneuk, teutap jak bite bak ureueng tuha. Ureueng tuha tanyoe dilèe trok bak peuraja ipupok. Bak peuraja inong, peuraja ipupok ah. Pak. Aneuk lôn na ureueng teuka, ék cocok nyan lakoe. Soe nan lakoe agam? Mansur. Nyoe kon Mansur inoe, boh. Nan aneuk kah soe? Nur Aini. Mansur Nur Aini. Hana cocok. Pakon? Mansur peuraja limpeuen. Nur Aini peuraja kleueng. Walaupun bisa limpeuen, meunyoe limpeuen meurumpok ngon kleueng, putôh dah limpeuen. Makna jih peue? Talo lakoe ngon aneuk kah singoh. Rayeuk desya aneuk kah. Sabe dilawan lakoe. Kreueh ban keue ngon ban likot. Geuh nyan. Jadi meunyoe ka beutôi lôn, nyang keu lagèe nyan, bèk jadi ka nyang laén lom. Man soe nyang cocok nan nih, si pulan nan nyang cocok ngon aneuk kah. Ha, kata si pulan nyang cocok, nyan nan ayah hi, hana mungkin ayah hi ngon jih teuma. Pokok nyang saban ngon ayah hi lah. Ha, geuh nyan. Dah ya? Atau na ureueng laén nyang trok eunteuk, nyan na ureueng teuka aneuk lôn bang kiban. Soe nan? Lintua Wadi. Aneuk lôn Wati. Wadi, Wati, Wati, Wadi, Wadi, Wati, Wati, Wadi, Wadi, Wati. Nyan cocok. Pakon cocok? Wadi peuraja keubeue. Wati peuraja cangguk. Cangguk galak meu'èn lam kubang, keubeue pih meu'èn lam kubang. Tapeukubang-kubang ju awak ai lé, lagèe nyan. Maknai sejalan, searah, sejalur. Lagèe nyan, sejalur. Makanya ibu bapak teman bandum, nyoe ileumèe nyoe seubeutôi jih peunan dilèe ileumèe titen, ilmu kebiasaan. Setiap mendung belum tentu, tapi biasa jih ujeuen. Meunan. Trok bak bileueng nan ureueng tuha tanyoe dilèe muphom. Nyoe lé dipeusaho nan agam ngon nan inong ngon alif huruf hijaiyah nyan lé geupeusaho mandum, mandum, mandum 50 geubagi limong. Meunyoe 50 bagi limong, berarti tinggai limong untuk geupeuhabéh bagi limong, tinggai limong. Meunyoe limong tinggai, nyan kureueng cocok di bidang raseuki. Pakon? Nyoe, rumoh tirih. Nyoe leubeh limong. Meunyoe leubeh sa, bulan purnama. Meunyoe leubeh dua, teulaga di bawah bukit. Meunyoe leubeh lhèe, abée di tukok. Meunyoe leubeh peuet, keutapang rampak. Meunyoe leubeh limong, untuk rumoh tirih. Lagèe nyan jih dibagi, ya. Ureueng tuha tanyoe dilèe. Maka ureueng tuha tanyoe dilèe trép-trép meukawen, ka tuha-tuha barô meukawen. Tapi ramé-ramé sigoe meukawen. Trok nam sigoe di hayak ju sigoe u. Nam ju sigoe. Ya kan? Geutinggai keunan. Nyoe meunyoe teukeudi tacok nan inong, kemudian tatamah ngon nan agam, kemudian tabagi limong, leubeh sa, insya Allah keluarganya akan jaya di masa yang akan datang. Peue meurah? Bulan purnama, bulan purnama selalu terang. Kalau di bidang raseuki, hana peue ragu, peurimat jeuet keu péng. Kon na ureueng lagèe nyan? Peurimat jeuet keu péng, lok padi jeuet keu péng. Itanyoe breuh habéh, ijih lok jeuet keu péng. Ya kan? Peue-peue mantong imat. Itanyoe takueh grang pungo untuk jak keu mawe. Ijih kon grang pungo, grang lansa mai ku. Grang lansa dong. Icok nyan iti kawe. Ika. Peue mantong jeuet keu raseuki. Kon na ureueng gampông nyan lagèe nyan. Peue mantong imat jeuet keu raseuki, tanyoe mumang tapike malam. Nyoe peue kumat teungoh bunga jeuet keu raseuki, nyoe peue kukeureuja, bunga teungoh, nyoe peue kukeureuja, bunga teungoh, peue kukeureuja. Igab peurimat jeuet keu raseuki. Nyoe bertanda bulan purnama sedang berdiri pada dirinya. Na nyang umpama jih kan meunyoe leubeh dua lé tagabong-gabong, leubeh dua. Leubeh dua nyoe peue Teungku? Leubeh dua nyoe, nyoe tateupeue nyoe supaya na solusi. Leubeh dua nyoe peue? Teulaga di bawah bukit. Teulaga di bawah bukit, kalau mon di yup gunong, adak musém kung sibuleuen, teutap ie han putôh. Makna jih peue? Walaupun krisis, walaupun corona dilèe, nyang rukok mantong bisa ipiep. Raseuki hana putôh habéh meunan. Meunyoe leubeh lhèe Teungku, meunyoe leubeh lhèe abée ateueh tukok, abée ateueh tukok nyan na sabe, tapi banda angén habéh lé. Na lé lom, uf, na habéh lé lom. Raseuki na, bé na habéh-habéh. Péng na, tapi bé na habéh-habéh. Meurumpok 2 juta ka ciret mak. Ha kan? Untuk meurumpok nama kan, aneuk ada meurumpok nyan ka meutigit muda meurumpok nyan ka rumah ka mak tuan. Pokok jih bé na, péng na, raseuki na, tapi hana iduek. Nyoe meunyoe leubeh lhèe biasa lagèe nyan. Ci etong na awak nyoe, awak inong awak nyoe. Ha? Cuman nyoe nyang leubeh lhèe na cara supaya bèk ipo. Kiban? Siram ngon ie. Watèe ipot lé angén hana habéh. Cara siram ngon ie kiban? Makna jih bantuan orang lain untuk mat péng tanyoe. Lagèe nyan cara ie, nyoe hana bisa. Muphom kan? Hana, hana bak bèk. Meunyoe leubeh peuet bak keutapang rampak, bak keutapang rampak nyoe bang, meunyoe teukeudi saboh musém ijih diteubiet ôn padub donya. Meunyoe watèe jaya, luar biasa, ngon péng jitok rukok. Watèe meururoh, ranteng tinggai. Watèe jitron, rukok payah pancong. Nah, dia ureueng-ureueng model lagèe nyan. Nyang keulimong, rumoh tireh, rumoh tireh nyoe, nyoe nyang agak meukarat biu. Tu, gali lubang, tutup lubang. Na inoe julok keudeh, na ideh julok keunoe, meuteumé raseuki nyoe tueng keudeh, keudeh. Nyang keu nyan tong buet. Ha, tanyoe meuglang, inong meuglang, aneuk tanyoe meuglang. Nyan, nyan meunyoe leubeh limong biasa. Tapi tanyoe hana geubi peucaya 100% lagèe nyan. Tapi peue cit nyoe ilmu titen, ilmu kebiasaan yang didapati oleh orang-orang tua kita dulu. Geuh nyan. Nyoe awaknyan hana meusti patéh masalah nyoe, nyoe kon masalah-masalah kitab-kitab tu bah. Dah ya? Ya, nyan. Kalau dapat jaroe nyoe. Si Abdul Muthalib kalau dapat jaroe nyoe. Kalau dapat jaroe Abdul Muthalib, teuseunyum pendeta nyan. Ah, cuba lôn kalon sigoe teuk, jaweueb Abdul Muthalib. Lagèe nyan kalon sigoe teuk ibu bapak, langsung pendeta ini merangkul Abdul Muthalib. Meutuwah that tuboh gata, meutuwah. Akan lahé sidroe nabi akhirul zaman dari keuturonan mu na. Tapi watèe lôn kalon bak nyang keudua kali nyoe masa lahé nabi dari keuturonan gata ka toe that. Nyoe paleng teulat meunyoe kon aneuk gata jeuet keu nabi, paleng teulat cucoe gata akan diangkat oleh Allah menjadi seorang penghulu alam, khatamun nabiyyin di akhir masa nanti. Watèe ikheun nyoe lé pendeta nyoe, Abdul Muthalib hana lé inong, peue tapreh. Jadi makai meukawen Abdullah ngon Siti Aminah. Abdullah geulakée meukawen watée nyan atau meukawen ngon si Halah, seolah-olah tiek tambang Abdullah nyoe supaya cepat proses kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe meunyoe kon lahé aneuk lôn jeuet keu Nabi, berarti aneuk Abdullah, meunyoe kon aneuk Abdullah, berarti aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti pasti aneuk Abdullah, meunyoe kon aneuk Abdullah, berarti kon aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti oh aneuk Abdullah lagée nyan. Meunyoe aneuk Abu Lahab, cak na mungkin. Cak na mungkin. Lagée nyan kan? Maka meukawen. Akhirnya si Halah pun menerima dan Wahail pun menerima. Ha, pinangan nyoe teurimong. Pajan uroe intat linto geupeusigoe ju ngon Abdullah. Maka sigoe intat linto watée nyan ibu bapak dua linto sigoe jak intat. Ha, lagée nyan. Meunyoe umpama nyoe di gampông Reuloh nyoe, gampông Reuloh nyoe kon dua sigoe linto jak intat. Nyang masalah kon dua linto nyan, linto aneuk ngon ayah. Meunyoe keujadian intat linto aneuk ngon ayah inoe di gampông Reuloh, ék seulamat ureuëng tuha. Tujoh bayang-bayang lé. Keunong teunak. Na malée na utak. Kon tapeuleueh aneuk tanyoe ilée nyoe ikarat ngon jih sigoe. Na akai. Na malée. Padahai nyoe kon saboh aib. Ini sudah pernah terjadi di zaman kakek dan ayahanda Nabi dulu. Nyoe meunyoe keujadian lagée nyoe di gampông tanyoe kakak abang, nyoe kon aib nyoe, mungkin nostalgia yang dulu terulang kembali di gampông Reuloh nyoe. Lôn meunyoe na inoe, meunyoe na acara nyan kutem jak intat linto singoh. Jadi kan, meunyoe na ureuëng lagée nyan meukawen gampông tanyoe sigoe linto ayah ngon aneuk, bék kheun peuék seumangat. Lagée nyan keu pak, pak karat ju pak. Nyoe lheueh apak, pak pakat ngon apak ramé that ureuëng meurando na gampông, ureuëng janda-janda ramé that pak, pak ucok saboh-saboh ju. Lagée nyan jih. Hana peue putôh seumangat ureuëng tuha. Nyan. Padit ramé janda lam gampông ho. Ureuëng na inong pih ramé jih. Gampông nyan man tiga ju kon ni. Aman. Dah lah ya. Tahu persoalan dasar. Ka lheueh intat linto ibu bapak, ka lheueh akad nikah, ka lheueh ban bandum. Bak watée nyan ibu bapak, ka adat di jazirah Arab, adat di jazirah Arab. Nyan watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Ka ujeuen nyoe? Ujeuen? Pakon cit ibalot ah? Pakai topi deh. Engku, ayo. Ujeuen bacut, oh, tup, hana bisa dah. Meuhai nyan ngon YouTube nyoe tu. Ha, cuba lé. Cuba kalon keunoe. Awak nyan pih mantu dah. Pergi hantom kalon sapeue pih. Ureueng ma dah nyoe. Gok itok kamera pih kalon. Anang gampông pula. Beuseumangat katanya BO. Nah, lagèe nyoe. Ulang dah lé. Adat di jazirah Arab watée nyan linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Hanjeuet leubeh. Maka jih awak Arab, aneuk muda Arab sigohlom meukawen beukana rumoh. Sabab meunumpang di rumoh mak tuan nyang jeuet lhée uroe, meunyoe han malée, musti teubiet. Beda ngon tanyoe di Aceh. Tanyoe di Aceh dek kon lhée uroe rumoh tuan. Meucuco. Slow na tanyoe ya. Hana meupikiran sapeue pih. Ih, tuan tanyoe ka ilap bak tanyoe. Sipak di dalam ilikot, pura-pura tulo tanyoe lam kama. Sipak ju. Meusitapak han kugeusé rumoh. Hana utak meuleunte. Kadang-kadang ipancing lé tuan tanyoe bak inong, kana tanoh lakoe kah, ka jeuet peudong ju, apat tanoh. Alah até lakoe dak na tanoh, ayo kuat peudong, kupreh noh maté awak nyoe ka geude. Jahanam noh, gitu. Nyoe adik-adik, awak nyoe nyang tinggai-tinggai rumoh tuan, pura-pura hana teudeungoe lé siat boh. Lôn nak seumarit ngon tuan awak nyoe siat. Ibu bapak, awak nyoe deungoe asoe hati kamoe meuleuntée awak nyoe nyang mantong tinggai di rumoh ibu bapak. Lôn sebagai perwakilan. Kamoe nyang tinggai di rumoh bapak ibu sampai jinoe nyang kakak ibu abang, kon han kamoe tron. Kamoe sadar kamoe inan ureuëng meunumpang. Kamoe teupeue kamoe inan ureuëng peusadeue untông bak awak nyoe. Kon han kamoe minah, kon han kamoe mé aneuk ngon cucoe awak nyoe ho laén. Tapi raseuki kamoe gohlom meumihak bak kamoe. Teukeudi kana raseuki kamoe teubiet singoh. Meunyoe jinoe kamoe peuteubiet aneuk ngon cucoe awak nyoe payah kamoe peuéh idéh dua malam, idéh sibuleuen, idéh sibuleuen bak syedara. Maka kamoe hana trok até. Jadi lah karena lagée nyan kakak ibu ya, dang-dang kamoe na raseuki, dang-dang kamoe na raseuki, peuidin kamoe, tinggai di rumoh bapak ibu meunumpang na meusithon 2 thon teuk. Meusiploh 20 thon teuk. Rakeuh inai lé, bék itu biet kamoe. Ilôn Teungku kon peulaén ko yue teubiet meuleuntée lôn Teungku. Oh, beuo. Beuo sampoe. Keureuja maté mak hai tép. Malam meujaga lalée meu-M slot. Uroe éh, beudôh éh pajoh bu. Le pajoh bu éh lam. Muka ka buntok ka lagée muka rimuang di teumpat éh Teungku. Pimpeuh aneuk lôn tukang bloe Teungku. Susu aneuk jih lôn tukang mita Teungku, hana ipeuduli. Meunyoe model nyan meuleuntée lôn jeuet lôn yue tron Teungku, hanjeuet. Hanjeuet. Nyoe posisi jih bunoe bék. Kiban cit Teungku ka buntok, bah buntok inan. Pancéng-pancéng dong jeuet. Ka poh 3 hana ibeudôh lom, poh 3 seupôt. Geutok pintoe kama. Beudôh aju, mata uroe ka rhot. Nyoe kamoe meujak u blang mandum. Nyoe maté hana soe kalon inan. Dah ya. Nyang kakak-kakak, nyang tuan-tuan, pura-pura na dideungoe lé boh lôn seumarit ngon meuleuntée awak nyoe lé. Nyoe adék-adék lôn tuan, abang-abang nasi boh nyoe adék-adék lôn lé. Adék-adék, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan di, anyoe malam nyoe lôn asi lôn rumoh tuan cit. Lôn mantong rumoh tuan cit. Ingat nyoe, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan di beusadar bahwa tanyoe ureuëng meunumpang inan. Ureuëng meunumpang nyoe beuna, tak. Miki. Miki. Meunyoe na buet tuan tanyoe bék payah yue. Tulông. Bék payah yue, tulông. Ilôn tuan lôn hantom yue lôn Teungku. Meunyoe tapreh yah tuan tanyoe yue tanyoe jak u blang peuék ateueng mulungkée mieng hana tom yue tanyoe. Tapi peue cit tanyoe beumuphom. Jak ju blang hai lé, peuék-peuék ié lé sigoe u. Hana kutu'oh peuék ié Teungku, japok-japok dalam blang ah. Japok-japok pih hana kutu'oh Teungku, gulé-gulé dong nan. Asai ka masak umong. Meunan jih, lôn hana bisa lôn jak u kantô, lôn jak u kantô Teungku. Lôn hana bisa lôn jak bantu tuan lôn jak u kantô. Boke, peugah bak inong tanyoe. Neuk, dek, kapeugah bak yah padit ongkoh seumula. 400 bang, nyoe péng 800 kapeugah bak yah, bék yah seumula. Atau bék mak seumula, inong agam peue inong seumula? Inong keujahan acu dah keunoe. Peudiyeu ma inong seumula. Hana teusuak ki ingoe nyoe. Nyoe woe seumula magun, magun tau. Umak. Trok até awak nyoe. Spesial that Aceh Selatan ni. Inong buet bijéh dong. Buet bijéh. Nyang peuduek inan. Nyang tinggai tabu-tabu, nyan urusan kamoe nyan. Urusan tanoh kamoe, nyoe teun. Kamoe. Kamoe. Kamoe woe teuk bu ka masak. Tapi meunyoe inong, kon hom keu, baki meunurot-nurot awak nyoe ka ju ka. Oh, beukreuh-kreuh banténg awak inong ah. Nah, tulông mak tuan tanyoe, jeuet cit, inong-inong keudeh. Peugah mak tuan tanyoe, peugah bak inong tanyoe. Kajok péng bak mak, oh, nyoe kajok péng bak mak, kayue tupah, kayue upah ureuëng laén seumula, bék mak seumula, ka kalon mak ka ha, mak kalon mak ah. Nah, tupat lé dong, ka baliang. Untuk meunyoe karak seumula hai, taéh rumoh sakét siat, kajok péng nyoe mak kayue pula bak gob laén. Mak bak duek-duek na rumoh. Lagée nyan. Oh lheueh tajok péng ai, cok lé mak tuan tanyoe jak pula keudroe, nyan risiko droe, kalon dong, harak, hayak ju hayak, meunan lagée nyan nyoe. Engka sakét inong keutakheun. Nyan dong jih, peususah nyoe. Pakon jih péng nyoe. Meunan kan nyoe. Nah, nyoe, meuleuntée lagée nyan. Nyang keudua, nyang keudua. Nyoe ingat dek, nyoe ingat beugét dek, ingat beugét. Tanyoe meuleuntée nyoe dek, seumasam apapun nyoe tanyoe piep rukok, apa nyoe tanyoe piep rukok. Seumasam apapun tanyoe rukok tuan bék mat. Bék tak meukeurajeuen inan. Nyoe kadang na siteungoh meuleuntée, siteungoh meuleuntée. Lheueh keunong asam keueung lam kama putôh rukok. Itu jeuet teubiet u luwa jak meugotong royong bak gudang garam tuan ni. La ilaha illallah. Itu jeuet keu. Na sibak na yah masam that. La ilaha illallah. Kan peuleupeuek u nyang paih bak kuduk sekali. Ndak malu kalian. Meunan malée nyoe. Nyang keulhèe. Nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban woe rumoh mak tuan. Nyoe ingat nyoe. Beda ngon kamoe nyang kamoe tuntun nyoe. Nyoe awak nyoe. Nyang 2 buleuen, 3 buleuen baru woe rumoh tuan, kalian meusti sadar. Awak nyoe dipeutimang lé tuan awak nyoe beda ngon meulintèe-meulintèe awai. Trok bak tumon bu beda keu awak nyoe. Meunyoe na udeueng peue nan nyan, udeueng lobster lhèe neuk bak dapu nyang bebe sapai ban lhèe neuk lam talam meuputai pasai tuan nyoe. Yah tuan tanyoe sambai u likot. Ramah-ramah keu bu ngon sambai u. Keu lé yah tuan tanyoe bak mak tuan tanyoe, "Anak kah tinggai udeueng noe biuk ngon nyan jipajoh ilèe gawat nyan." Yah tuan nyoe lheueh hana keunong nyan, keunong dot lom. Kamoe saba, kamoe agam, kiban kamoe peugah. Ada peutimang ureueng malée tanyoe, pajoh ngon nyai lé. Ramah-ramah keu ngon sambai u. Ada yang lebih ironisnya tu. Kadang-kadang mak tuan tanyoe nyoe hana geupajoh bu ilèe. Pakon? Geupreh talam tanyoe jipeutron lé inong tanyoe dari lam kama. Na apa hana? Ha, oh na kon? Na kon? Nyoe kon haba sulet lôn peugah. Iwoe adék inong tanyoe sikula. "Assalamualaikum, mak." "Waalaikumsalam, mak." "Bu, mak, deuk that lôn, mak." "Oh, deuk lôn, mak." "Bu, mak, pajoh bu, mak." Keu lé mak tuan tanyoe, "Kapreh lé siat." Na mak boh udeueng rayeuk bunoe lam talam bang kah. Ha, udeueng lobster lhèe boh. Raya-raya. Hana habéh bangkai pajoh enteuk nyoe teungoh pajoh bu siat ka ipeutron lé kak kah. Dia pajoh bu sama-sama, dia kadang na leubeh pajoh bu sama-sama. Mak gohlom cit. Saban lagèe kah? Yah kah kon jih cit preh. Yah mak kata mi. Main tumpang ka tu. Ingat dek, ingat dek, boh. Ingat dek. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh ha dek, ingat, na ureueng preh i likot. Nyan peue lé keuneuk peugah. Bèk tasubé meusiô-ô jih nan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka mak ka 2 thon seungoh hawa lôn keu kah. Hana pakèk sendok lé ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka sép troe teuéh keu lagèe meuruwa beuténg di teumpat éh. Inong tanyoe icok talam dipeuteubiet, watèe ipeuteubiet keunong pintoe biôh ting ikheun su talam. Ikheun lé mak tuan tanyoe i likot bak aneuk, "Ka aneuk kacok ju pingan ka ipeutron lé kak." Nyoe. Meunan dipeuduek ban dibuka kulét tinggai. Peue nyang musti ikheun watèe nyan bak aneuk nyan? Watèe ikalon bak yah tuan, yah tuan ikalon ho laén. Ikalon ku bacut. Peue nyang musti ikheun bak aneuk nyang teungoh ipreh mak pingan nyan? Paleng nyang bisa ikheun kot, "Hana lé droeneuh. Oh, lot bangkah kirai udeueng nyan." Ya raya mak boh abéh neuh. Bèk awak nyoe boh teuma bu nyan. Ma meunyoe meulintèe lôn nyang 5 thon ka 8 thon teungku kiban, meunyoe 5 thon ka 8 thon peue kuah cu, aneuk batèe jeuet taruboh. Ih, kamoe kon ka teubai muka kamoe inan. Adanya jeulaih-jeulaih tapeugah. Ji, nyoe keubiasaan nyoe, nyoe awak nyoe muda-muda ka na meulintèe kadang-kadang. Muda meukawen, aneuk inong aneuk tuha. Kadang ngon ureueng tuha hana peungalaman meungon tanyoe hantom. Nyoe. Ijeuem pih trép that mak ija. Gata ku ka sakét ya. Jadi ke. Nyoe poh sa ada piôn tu. Ék awak nyoe? Hana ék ilôn. Nyoe ku poh sa. Meungoh bunoe dari gampông keunoe. Istirahat lah. Siat teuk, siat teuk. Nyoe siat teuk. Lahé Nabi woe tanyoe. Meunyoe meukawen dong gohlom, kiban lahé. Baru lôn meukawen. Dah, woe bak sot. Setelah 3 hari Abdullah tinggai di rumah Abdul Muttalib, beliau membawa pulang Aminah ke kampung Iras, ke rumah telah disediakan oleh Abdullah, oleh Abdul Muttalib. Kemudian Abdul Muttalib geupuwoe halah watée nyan dari rumoh Wahail keunan u kota Mekah ke rumah tua beliau. Abdullah cit ka na rumoh geusediakan oleh Abdul Muttalib. Nan, trok keunan. Ka. Meuwatée ka geupuwoe lé Abdul Muttalib nyoe keu ibu bapak bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Ayo, pada ka geupuwoe Abdullah di Abdullah Siti Aminah. Bertepatan pada malam Jumaat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nyoe geukheun dalam kitab Nurul Mustafa meunan. Bak malam Jumaat di buleuen Rajab nyan keuh mula pertama Nabi Muhammad berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan bak malam nyan, ibu bapak, Allah nampakkan kelebihan Nabi tanyoe. Toh kelebihan Nabi nyan salah saboh geupeudeuh lé Allah Taala malam Jumaat sampai uroe nyan. Lam kitab Al-Barzanji na dikheun, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasihil alsunil Arabiyyah." Binatang milik Quraisy membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, dikandungnya Rasulullah dengan bahasa Arab yang fasih. Unta peugah haba bahasa Arab watée nyan. Leumo bahasa Arab, keuleudai bahasa Arab, kaméng bahasa Arab. Peugah haba bahasa Arab. Dari malam Jumaat sampai siang, sampai uroe Jumaat nyan. Ma ureuëng Arab hana geuteupeue Teungku unta marit basa, geuteupeue. Ma hana teukeujot, teukeujot keuh. Pakri han teukeujot lé unta marit basa Arab. Sama lagée tanyoe, bang. Imarit leumo tanyoe basa Aceh tadong inan. Lagée nyoe keu di Arab ini. Tajak intat eumpeuen bak ue leumo. Le takoh teulat biôk ka poh singoh sa tajak intat. Ka meutangah-tangah leumo deuk lam ue. Nyan trok bak pintoe ue taseumpom ju inan. Lagée nyan taseumpom ijingeuk ju lé leumo agam bak pintoe ue. Teulat that uroe nyoe, bang. Tadong inan. Seulop han tateumé cok. Ha kan? Ayo. Lagée nyan jadi apa? Seubeutôi jih binatang nyoe jeuet marit dilée. Sigohlom na saboh leumo dipeuweueh até Nabi Adam, binatang nyoe bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandai jih abang bapak, nyoe geukheun dalam kitab Bada'i'idz Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, kalaulah seandainya hana jipeuweueh até Nabi Adam lé saboh leumo nyoe watée nyan, sungguh sampai sekarang binatang bisa berbicara. Layaknya manusia berbicara. Meunurot pat tinggai. Kaméng jeuet marit, bui jeuet marit, meunyoe tinggai lam Bu Haji basa jamé. Bui-bui basa jamé. Koma payang ikeu ni. Meunyoe tinggai inoe di Reuloh basa Aceh. Ma meunyoe bui basa Aceh, seulamat tanyoe. Tanyoe taduek bak binéh blang. Igok seumayang Jumaat. Hana tajak. Tanyoe tatarek ju rukok, tanyoe tatarek ju rukok, tatarek. Lewat bui. Ngon aneuk ih. Ikalon di tanyoe. Hana bang jak Jumaat, bang. Hana seulamat tanyoe. Tanyoe teungoh takurong-kurong manok lop, lop, lop. Di cit na manok nyang han item lop lam umpung, cit na jih. Duduk, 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 iding keu iding. Duduk, duduk, duduk. Teungoh tapulop-pulop, azan bak meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ih, tanyoe mantong lop, lop, lop. Allah, tanyoe lop, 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 lop. Nyan kon manok nyang tapulop ikheun geutanyoe. Manok nyang ka i dalam ijingeuk ramé-ramé. Ka seumayang ilée nyan ka pulop lom. Ma meunyoe nyan ikheun lé manok bak tanyoe tapeudiyeu udeb trok teungoh beungoh ha. Ka ngon umpung tatot malam nyan. Nyoe keuh dilée meukarat watée gohlom dipeuweueh até Nabi Adam lé leumo nyoe ibu bapak bisa marit mandum. Taceurita nyan biôh. Bék li. Ceurita. Nyan lé taceurita lé ka teulak. Ah, ka tapeutaba. Ceurita jih biôh. Watée geupeutrôn Nabi Adam keunoe u bumoe, watée geupeutrôn Nabi Adam keunoe u bumoe. Jadi, alah bék lé ceurita nyan tu. Panyang nak ceurita nyan tu. Oh. Oh, tak ada kat tahu. Ceurita laén na tengok. Insya Allah. Dah ya? Jadi ka. Jadi pajan lom mak binatang nyoe carông marit nyang keu bak watée malam berpindahnya nur Nabi dari Siti Aminah ke, dari Abdullah kepada Siti Aminah. Maknanya marit. Demi Tuhan, demi Tuhan yang menguasai Ka'bah, bahwa Nabi Muhammad sekarang sudah berada dalam kandungan, menjadi rahmatan lil alamin, menjadi lampu penerang bagi umat nantinya. Nyoe marit-marit unta ngon leumo, leumo ngon unta marit watée nyan ngon basa Arab. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, usia Aminah mengandung 2 bulan, bak watée nyan meuninggai Abdullah. Yatim Nabi lam kandong umu 2 buleuen. Maka nyoe ibu bapak tuan ban bandum kakak, hana peuseudeh tanyoe meuninggai lakoe watée Nabi, watée peue nyan, watée tanyoe aneuk dalam kandong. Sebab Nabi pernah mengalami hal yang demikian. Cuman beda mak Nabi ngon tanyoe, nyan tong beda. Mak Nabi walaupun meuninggai Abdullah geuhiasi watée nyan deungon keuseunangan ataukah deungon keumangat batin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dijaga. Walaupun Aminah sedih, namun Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Cara jih kiban? Digantoe, dijaga Nabi Aminah watée nyan, peue nan jih, dikunjungi oleh para bidadari, dikunjungi oleh para nabi-nabi. Ha, lagée nyan. Ilôn Teungku pakon cit hana dikunjungi lewat nyan Teungku? Beda tanyoe ngon Aminah. Pakon beda Teungku, lôn keu inong cit, Aminah soe lam kandong. Itanyoe soe? Aminah lam kandong gobnyan rahmatan lil alamin. Itanyoe kadang cit pancuri tujoh. Ada tuoh tanyoe mah. Nyang keu kon malaikat trok, burông ikrik likot moh. Ikeu lé burông. Iji kon, iji lagée nyoe, lagée nyoe kak ibu. Beusadar droe pat posisi tanyoe. Jangan menuntut lebih. Menuntut lebih. Aminah hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah watée meungandong hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah nyang lam kandong nyan dia seorang pria yang lemah lembut, budi pekertinya yang baik. Ya, Rasul akhiruz zaman. Itanyoe pakon sakét bak ieng, sakét bak pruet, sakét inoe. Kadang cit Ronaldo i dalam ah. Teungoh imum unoe meu'en bola kadang. Ada tuoh dia. Tarik lé pusat mak sigogo. Mutu-mutu mak lagée nyan. Soe i dalam, iji, lagée nyoe kakak, lagée nyoe kakak, ayo, itanyoe nyoe kan terimalah apa adanya, lagée nyan. Jangan banyak protes, bèk lé taprotes. Teurimong peue na. Oh, lôn Teungku kan geujok lé Allah Taala inong mandum aneuk lôn Teungku. Hana masalah inong. Ilôn agam peureulée Teungku, beutôi nyang peureulée tanyoe cit na. Tapi meunyoe hana geujok kiban, teurimong peue nyang na. Na lapan inong ban lapan jeuet. Bèk protes-protes Tuhan, gob nyang hana geujok aneuk kalon. Iji, lagée nyoe kak, abang. Peue nyang geujok teurimong, useuha teumpeue jeuet. Ilôn peureulée that keu aneuk agam, ya Allah, Tuhanku, beuna keu aneuk agam sidroe, beuna keu aneuk agam sidroe, ka tujoh droe ka inong mandum, ya Allah, jrah that lam blang sidroe-droe lôn, ya Allah. Meunyoe na aneuk agam rayeuk cit na pat bantu lôn sidroe, ya Allah, ya Allah. Beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam. Lahé nyang keulapan inong jih. Nyang kiban, nyan bèk beungèh-beungèh tanyoe seolah-olah jih kan, inong jih. Bèk lagée nyan. Hana reuntang keuputusan Tuhan. I gob na nyang meureutôh juta abéh péng deumi sidroe aneuk. Baik inong maupun agam, tapi hana geujok. Tapi tanyoe cuba kalon tujoh na payah péng. Lupak keu lupuk lahé. Jih teurimong peue nyang na. Teurimong peue nyang na jih. Ai inong mandum aneuk kah hai peugah kon. Inong mandum, inong geuh. Hana agam meusidroe, nyan hana sambong singoh ha. Bak bèk na agam, ilôn nyang pokok jih asai ureueng lahé nyang bèk aneuk batèe, peue inong jeuet. Lagèe nyan jih. Jaweueb lagèe nyan ju. Ilôn nyang bèk aneuk batèe asai aneuk ureueng inong pih jeuet. Hai. Bèk awak nyoe pike bang aneuk agam nyoe seutia that. Nyoe seungab ilèe, kupeuseumangat awak ureueng nyang ramè aneuk inong. Kalian mesti sadar yang ramai anak perempuan. Teumpat tameungadu hai u inong bak inong. Aneuk nyang item jaga ureueng chik watèe sakét aneuk inong. Aneuk nyang seutia sabe jak saweue ureueng chik aneuk inong. Maka jangan peubangga aneuk tanyoe agam. Nyoe lagèe-lagèe tanyoe jinoe bang, pat tiga siton nyang na tawoe bak mak tanyoe, tasaweue mak tanyoe, tanyoe meukawen. Nyoe jujur-jujur ju malam nyoe. Lagèe-lagèe na droe ju. Yue jak bloe ubat lé mak tanyoe, kajak bloe ubat siat bak Zainal Abidin siat, kajak antri siat. Alamak, oh, ya nam teumé. Ét na seutia tanyoe agam? Hana. Maka berbahagialah kalian yang mempunyai anak perempuan banyak. Le ho awak nyoe meungadu singoh. Ha, ha, ha. Nyoe nyang ramé-ramé aneuk agam seungab-seungab dong, boh. Peulaén dong, teungoh kupeuseumangat awak nyoe. Untuk teungoh kupeulot leuek bèk awak nyoe tik mi. Nah, untuk seumangat awak nyoe ilèe. Tapi itulah kenyataannya. Aneuk nyang paleng seutia nyoe aneuk inong. Ujoe kalon. Tanyoe sebagai bukti jinoe, bang. Padit goe na teuingat tanyoe keu mak tanyoe jinoe. Padit goe na taseubut nan mak tanyoe jinoe. Tapi aneuk inong, ujoe kalon bak lakoe item mupake ngon lakoe meunyoe item. Woe mak. Inong nyoe ujoe kalon. Nah, itu mak inong nyoe gohlom pri lom. Mak do tipeulahi lom nyan pri. Woe. Nyoe hana tinggai tanyoe inoe. Woe lôn. I kamoe agam daripada tinggai gak usah mutak kamoe ju. Nampeue di rumoh di inan, peuduek bu keudroe, dumpeue keudroe. Nah, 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 nah. Betapa banyak suami kalian yang mengajak kalian pulang kepada ibunya. Cuba perhati. Padit na ramé, "Dek, thôn nyoe tawoe rumoh mak keudeh u Singkil. Dek, kiban keuadaan mak lôn, kadang mak tanyoe kadang di Singkil." Padit goe lam sithôn na itanyong lé lakoe tanyoe teuntang mak jih watèe nyan. Ujoe peurati. Nyang keu nyan aneuk agam. Ma peusah dah. Hana aneuk agam bak bèk. Asai na aneuk inong. Aneuk inong meunyoe na lhèe droe, nyoe ingat boh, nyang na aneuk agam untuk peuseumangat awak aneuk inong. Nyoe bèk cok katé tu. Dalam mak uya agam mandum lahé peugah itu. Nyoe bèk. Seubeutôi aneuk agam nyan kon. Tapi han kupeugah ilèe, nanti aneuk seumangat lé awak nyoe. Ha, geuh nyan. Oh, peureulèe aneuk agam, ah. Aneuk agam, ah, singoh takheun. Watèe-watèe hana awak nyoe. Seumangat awak nyoe. Ha, ya. Meunyoe na aneuk inong lam rumoh lhèe droe, setiap harinya diturunkan oleh Allah tujuh orang malaikat rahmat ke rumah itu apabila anak perempuan itu dijaga. Na aneuk agam limong droe rumoh tanyoe tajaga, na droe malaikat? Han, malaikat maut na. Inong keu leubeh aneuk inong. Leubeh aneuk inong. Dah, tawoe bak sot lé, tawoe bak sot lé. Tawoe bak sot. Dah, ya. Jadi, ketika usia 1 bulan kandungan Aminah, pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji, watèe nyan terangkat haid lôn, geupeugah hana lé haid lôn, han teupeue lôn teungoh lôn meungandong. Lôn teupeue sabab biasa mantong. Hana pucat, hana jih, hana nyoe. Tapi pada suatu ketika sampai seorang nabi kepadaku, yaitu Nabi Adam alaihissalam. "Salamu alaiki ya Aminah." Lam lumpoe watèe nyan seolah-olah na teungeut lam jaga lom. "Assalamu alaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana, lôn nyoe Aminah, bapak daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe Aminah. Lôn Adam Aminah." Teukeujot, "Oh, Nek Dam." Nek Dam keu. Ha, kon nek tanyoe. "Lôn nyoe Aminah, Adam, membawa kabar gembira kepadamu perintah daripada Allah. Nyang na gata jinoe Aminah teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyan rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Aminah, boh nan aneuk gata nyan Muhammad. Pakon? Karena dia akan dipuji di seluruh makhluk alam ini." Lagèe nyan. Alhamdulillah, kheun lé Aminah. Malam singoh trôn Nabi Cis. Nabi Cis atau aneuk Nabi Adam nyang lahé hana inong. Gobnyan hana inong lahé. Awak abang-abang, akak-akak gobnyan ka meukawen ngon bang, bang meukawen ngon akak, akak meukawen ngon bang. Gobnyan sidroe lahé. Meungupeue dak meukawen. Jadi Nabi Cis itulah penyambung tongkat estafet daripada Nabi Adam alaihissalam. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Cis juga demikian memberitahukan kepada Aminah. Lheueh nyan trôn Nabi Idris, lheueh nyan trôn Nabi Nuh, lheueh nyan trôn Nabi Ibrahim, lheueh nyan trôn Nabi Ismail, oh lheueh nyan trôn Nabi Musa, oh lheueh nyan trôn Nabi Isa alaihissalam dan lain sebagainya. Kemudian bak buleuen sikureueng nyan trôn Nabi Isa alaihissalam, inang keu ibu bapak detik terakhir, yaitu Aminah ingin melahirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geubi tée lé Jibril, "Aminah, malam nyoe gata tameusalin, Aminah. Na susah gata, Aminah?" "Hana, Jibril." "Meunyoe susah gata, Aminah, tabaca doa nyoe." Peue doa geuyue baca? "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Nyoe doa nyoe keuh nyang jipakèk-pakèk lé ureueng inong watèe keuneuk meulahé supaya bèk susah. Kon watèe meulahé nyang mantong tabaca. "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Lam kitab Al-Barzanji na nyan. Lam Barzanji nyan. Alah, oi. Allah. Ada ya? Nyan. Aminah baca-baca nyan, baca-baca nyan, baca-baca nyan, baca-baca nyan. Kemudian tenang ju batin Aminah, tenang ju batin Aminah. Tenang batin Aminah. Tak lama kemudian Allah utus empat orang wanita istimewa nyang jeuet keu bidan Nabi. Tuh, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau geukheun dalam Durrul Mustafa, Kemudian geukheun dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, bidan Nabi peuet. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Tabaca dalam kitab Al-Barzanji, bidan Nabi dua. Siti Sarah, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Toh nyang beutôi Teungku, bandua beutôi, sabab tanyoe hana inan. Nyoe tacok peuet, meunyoe tacok peuet tamong dua, tacok dua hana roh peuet. Iteubiet phon Siti Hawa. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh umat manusia dalam bumoe nyoe." "Gét, Nek." "Aminah, tidak ada wanita yang paling istimewa di dunia ini selain engkau, wahai Aminah. Rahimmu dipakai oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin." "Alhamdulillah, Nek." "Ruwah that tuboh gata, Aminah." "Alhamdulillah." Duduk Aminah di sisi kiri, sisi kanan Aminah. Kemudian teubiet Siti Sarah, Siti Asiah, Siti Hawa, Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana peurumoh nabi-nabi nyang laén? Kon na nabi-nabi nyang laén na inong cit? Bahkan na dua, na lhèe droe sapo? Kenapa harus Siti Sarah? Dua alasannya. Yang pertama, karena Siti Sarah nyoe karena Nabi nyoe keturunan Nabi Ibrahim. Nyang keudua, karena Siti Sarah ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe. Hana lam donya ureueng inong nyang sayang lagèe Sarah keu lakoe. Hana. Nyan. Ét na sayang Siti Sarah keu lakoe, geuteujeuet yue meukawen lakoe sidroe teuk. Itanyoe ibu tateujeuet yue. Nyang keu. Teubiet meudaleh deuk, pakon Siti Sarah jeuet keu bidan Nabi, pakon hana lôn. Nyang keu meudaleh nyoe. Ibu-ibu, itanyoe bèk tayue lakoe tanyoe meukawen, barô reuncana keuneuk meukawen ka tasah parang rumoh. Ha kan? Barô reuncana ka diasah parang, ka tasah parang. Tapi Siti Sarah geuyue Nabi Ibrahim meukawen, geupaksa lom. Bang Him. Ayo bahasa tanyoe. Bang Him. Sarah. Kawinlah abang satu lagi, Bang. Ai, pakon nyoe Sarah? Beungèh kah bak lôn? Kon beungèh, Bang. Sayang ku tengok engkau, Bang. Abang butuh anak untuk menyambut tongkat estafet abang di kemudian hari, Bang. Bang meukawen saboh teuk, Bang. Kawin bang satu lagi, Bang. Kheun Nabi Ibrahim, "Sarah, lôn ka jeuet kah inong lôn, Sarah." "Bèk, Bang, bang meukawen saboh teuk." "Bèk, Sarah, jeuet." "Bèk, bang meukawen saboh teuk." Kon bang meukawen saboh teuk. Dipaksa. Pakon inong lôn Teungku hana lagèe Siti Sarah Teungku? Karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Itanyoe gohlom yue reuncana cit kana. Cuman yo siribèe, galak 100, yo siribèe. Ramé ureueng agam nyang kaya keuneuk meukawen saboh teuk, tapi hai anggô, ayo. Awak nyoe bah ubi, takot nyoe. Oh. Iteumé marit hana teumé seuôt nyoe. Ka deungoe dak, ka deungoe dak. Nyang keudua lagi nyan, apa dah kheun lah. Oh, inong nyoe cit ka lagèe nyan jih. Le kosakata jih ngon tanyoe agam. Mang peuleueh pulsa awak nyan di bidang nyan. Unlimited. Dah ya? Mari kita persoalan dasar. Bang meukawen, Bang? Bèk, bang meukawen. Kalau memang kau ikhlas karena Allah, Sarah, memerintahkanku nikah, Sarah, kau cari jodohkan buat aku, kau cari perempuan untuk aku. Oke, Bang. Mita lé Siti Sarah watèe nyan. Meurumpok watèe nyan Siti Hajar. Hajar. Nah, lôn makcik, ka katem meukawen ngon lakoe makcik. Mumang cit Hajar watèe nyan. Nyoe peue ngon nam paki jarang ngon lakoe. Katem meukawen ngon lakoe makcik kah? Kawen paki makcik. Meukawen ngon om, tapi pura-pura maté ngon kah. Manjeuet makcik-makcik, meunyoe hana jeuet nak kupakak kah? Kan nyoe lôn meukawen ngon lakoe makcik lé, makcik pat dua-dua tanyoe inan. Kah sigoe, makcik sigoe. Sigoe goe iwoe rumoh kah, sigoe goe iwoe rumoh cit, cit peue teuma. Dua-dua tanyoe. Nabi hi. Dua-dua na. Mak ong cit. Pajan makcik jinoe ju. Ka jeuet meukawen. Nyang tukang rias pengantin Siti Hajar soe, Siti Sarah. Peurumoh tuha. Inan keuh phon na subang bak ureueng inong. Nyan hana pakai subang inong. Keupeue subang inong, inong pakai jilbab. Kira jih subang nyan supaya lagak lam kama deuh ilée keudroe lé lakoe. Kau pakai subang ni Hajar, biar cantik kau ditengok Bang Him nanti. Kan? Maka ina subang. Maka tanyoe inong pakai subang jeuet lagak ideh kalau lé lakoe, bèk pukong lagèe iték i. Kong dan lagèe nyan. Itanyoe kon hana subang kakak. Awai na subang ka abéh peubloe lé ayah i. Trok jinoe hana igantoe. Oh, brok akai awak nyoe. Jeulamé tacok. Nyoe ibu-ibu. Nyang mutang-utang jeulamé awak nyoe. Lakoe tanyoe awak nyang mutang-utang jeulamé tanyoe gohlom ibayeue trok jinoe woe inoe teuk nyan ju lakée lé. Bék biasa. Bayeue. Nyang lé. Bak dilée kon meunyoe lakée jamé kon mudah nak sakai lakée kon. Tajok ju ilée singoh tapike kon. Ureueng le taoh. Tuk bayeue utang ya ka jeulamé lé. Akhé buet ka ngon tanyoe meukawen mutang. Ka lahé cucoe hana bayeue lom. Anteuk woe inoe anteuk ka teungeut-teungeut aneuk miet. Jih kon pura-pura teungeut cit lakoe nyan teuk peugo. Ui. Nyang peuet manyam nyan pat. Hana péng nyoe pajan cit na. Kan lahé cucoe-cucoe kan. Ka teuingat ka mantong kiban teuingat ata lôn. Ting dong. Toh nong. Bék ilée. Lakée, "Bapak, bayeue." Meunyoe hana ipeuidin lé inong tanyoe jeulamé nyan untuk tanyoe, maté tanyoe, tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bék tapike nyan ata tanyoe. Ata inong lôn teungku, ata inong lôn, ata lôn, ata lôn, ata inong lôn. Oh, hai tem. Ata tanyoe, item ata inong. Meunyoe ata inong, hai tem ata tanyoe. Bék moyang. Bayeue. Maka awak nyoe meunyoe sayang keu lakoe, lakée bayeue. Bék meusangkot ngon di akhirat. Tapi meunyoe that-that sayang keu lakoe, peumeu'ah aju. Peumeu'ah aju. Sayang tanyoe jok kalau lakoe tanyoe bak imum mita keu tanyoe beungoh jak seupôt diwoe hana peduli. Nyang sibuk ngon proyek, nyang sibuk ngon caleg, calon, sayang. Iju mata-mata hai teungeut-teungeut malam. Bak mita péng 200, 500 rubée. Demi keu tanyoe. Ujoe keu kalon lakoe tanyoe watée ih malam, watée teungeut malam. Ujoe kalon, bak imeukeureuja, ujoe kalon. Na lagée rupa ureueng dah. Nyoe woe inoe teuk ujoe peurati, woe. Woe inoe teuk kon. Ujoe kalon. Kai teungeut lakoe nyoe ujoe putôh muka nyoe bak lakoe nyoe. Ujoe kalon, ujoe putôh, ujoe kalon. Beutôi dak kalon, ujoe kalon. Janggot ka meusipreuk. Misé ka sineuk-neuk saho. Mata siblah teuhah, siblah teupet. Babah teuhah. Meugoe-goe lom. Nyan pakon uap kelelahan di siang harinya bekerja. Makanya kakak ibu tuan ban bandum kon, dub nan takalon, "Ah, ya Allah, Tuhanku, lagée nyoe ko lagoe lakoe lôn." Meutamah sayang tanyoe keu lakoe tanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Tanyoe awai dah mulai nyoe. Po 11 dah woe. Dah ya. Dah, nyoe lah nasihat ateueh. Nyoe lahé gohlom jih, oh. Jadi, likot nyan lahé teubiet ma Siti Asiah. Siti Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Peurumoh Fir'aun nyan teungku pakon jeuet keu bidan Nabi. Fir'aun hantom teumé éh ngon Asiah. Geuh nyan jih, selama Fir'aun nyan mengakui Asiah itu istrinya, tak pernah sekalipun Asiah dapat disentuh oleh Fir'aun. Sabab jih meunoe kakak, bék awak nyoe pike Fir'aun nyan inong jih Asiah dong, inong Fir'aun nyan ramé. Soe nyang meukaleueng bak rot, meukeunong bak até Fir'aun, nyan inong jih ju. Walaupun inong gob. Galak Fir'aun ikalon sidroe aneuk inong nyan, ikheun bak peungawal jih, "Ah, nyan nyang lewat noe inong lôn." Lakoe jih tuan kiban, lakoe jih cikiek meumaté. Icok inong nyan mé bak istana, peugöt kamar laén. Lakoe ka keumeulang-lang puana inan. Paramé cit Fir'aun-Fir'aun jinoe nyang lagée nyan. Pantai kada nyang meulaén. Lagée nyan. Adi meurumpok inoe lagak biôk nyan jih keu inong jih, meurumpok inoe lagak. Keubeutulan aneuk gadih nyang meurumpok paleng lagak watée nyan Siti Asiah. Diambilnya oleh Fir'aun, dipaksa mé bak istana. Asiah dididik oleh orang tuanya untuk taat beragama. Maka Asiah berhasil menyembunyikan keimanannya dalam istana Fir'aun, termasuk Masyitah. Geuh nyan. Maka jih kon Asiah nyan lé ibadat lam kama, meunyoe ibuka pintoe lé Fir'aun jak kalon Asiah, Allah tôp pandangan Fir'aun untuk kalon Asiah. Hana deuh. Lagée nyan kalon Asiah, hana deuh, teutôp. Meunyoe teutôp meugadôh teuk Fir'aun, geupeugöt Asiah laén lé Allah Taala sidroe teuk dari syaitan. Rak sama cit ngon Asiah jih bunoe. Nyang deuh ikalon lé Fir'aun nyang keu Asiah syaitan nyoe. Maka i Fir'aun iéh sabe nyang keu ngon Asiah syaitan nyoe. Simalam iéh ngon Asiah nyoe bunoe, 44 uroe Fir'aun nyan deumam sijuek. Ngon syaitan dak éh. Meungon inong tanyoe nyang jareueng man luwa putôh cit bulée idong tanyoe mah. Nyan kan? Maka i Fir'aun nyan watée keuneuk buka pintoe kama Asiah, watée keuneuk tamong lam kama Asiah, Asiah meupikiran, "Kutamong keunan 44 uroe mak bak kutanggong, ha, ya kuat tanggong lôn." Ai tamong lam kama laén. Maka jeuet Asiah nyan seulamat. Maka jeuet keu bidan Rasulullah. Dan Rasulullah. Dah. Duek Siti Asiah di likot. Kemudian teubiet nyang keudua yaitu Siti Maryam. Siti Maryam tu ibunda Nabi Isa alaihi salam. Ketika Nabi sudah diapit oleh empat orang wanita istimewa ini, bak watée nyoe keu ibu bapak ngon izin Allah, Allah muliakan Siti Aminah, kemudian geupeuduek lé Allah Siti Aminah dalam cahaya. Makna jih, cahaya nyan dibalut tubuh Siti Aminah. Ketika ka dibalut tubuh Siti Aminah, ibu bapak, proses pembedahan, bedah sesar ketika itu berlaku. Geuplah keu watée nyan. Na nyang peugah rot lambung kanan, ada yang mengatakan melalui lambung yang kiri. Ha kan? Kalau nabi nyang laén rot di bawah pusat. Kalau Nabi Muhammad itu khusus, na nyang peugah lambung kiri, na nyang peugah lambung kanan. Pokoknya kanan kiri, geunan. Ya, meunan lheueh nyan ibu bapak, geupeuduek selesai Nabi, ka dibadong dengan sutra yang putih sudah bersih adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gadôh cahaya bak tubuh Aminah, deuh geukalon blah neuen Aminah, Nabi sudah berada di samping kanan beliau. Aneuk lôn ka na bak sampéng neuen ulôn, dalam keadaan terbadong dengan sutra yang putih, letakkan dengan sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Angkat jaroe teunyok ateueh. Ka dalam beurjanji geukheun kon lagée nyan Nabi lahé, meugom, meunengadah mukanya ke atas. Na nyang peugah sujud, na nyang peugah meugom. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud. Toh nyang beutôi, bandua beutôi. Kadang sujud ilée nyan gom, kadang gom ilée nyan baru sujud. Pak kutu oh tanyoe-tanyoe hana inan. Lagée nyan. Ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi ketika itu apa? Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi tanyoe yang mulia. Yang doa nyoe ibu bapak pujian ini, takbir ini kita pakai dalam doa iftitah di ketika kita sebelum membaca surah Al-Fatihah dalam seumayang. Hadirin ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi aneuk miet nyang bisa marit nyoe seubeutôi jih ramé. Nyang ban lahé bisa marit termasuk Nabi Muhammad, Nabi Isa alaihissalam. Kemudian kalau ureuëng biasa nyang hana geuangkat lé Allah jeuet keu nabi, saksi Nabi Yusuf. Nyan bisa marit mantong aneuk miet. Kemudian lé nyan Jarjis. Jarjis nyoe soe? Yaitu saksi daripada Juraij, teman daripada Juraij. Yaitu Jarjis. Juraij nyoe sidroe aneuk muda nyang begitu tampan, ibadahnya kuat. Kemudian bak watée nyan ibu bapak tuan ban bandum teungoh mangat di ibadah-ibadah Juraij. Trok mak geuh nyan jak saweue geuh nyan bak teumpat ibadah. Ihôi lé mak, tapi hana ideungoe, pakon? Juraij teungoh seumayang. Juraij, mak i luwa neuk. Meubaten Juraij, mak lôn peue seumayang lôn, seumayang lôn peue mak lôn. Hana iseuôt. Akhé jih mak woe. Singoh beungoh balek. Hana iseuôt cit teungoh seumayang. Lusa woe. Balek lam uroe nyang keu lhée. Juraij, sudah 3 hari mamak datang kepadamu, tapi tak menjawab sepatah kata pun. Mak di luwa neuk, tapi Juraij teungoh seumayang. Watée nyan keuh mak weueh até bak Juraij. Ya Allah, tunjukkan dalil kepada Juraij bahwa aku orang tuanya, ya Allah. Bak watée nyoe keuh ibu bapak Allah peudeuh dalil bak Juraij. Walaupun dia ahli ibadah. Nyoe maka ya abang-abang lôn tuan ban bandum. Walaupun tanyoe ureuëng nyang meuileumé, walaupun tanyoe ureuëng malém, walaupun tanyoe ureuëng nyang abét, ureuëng nyang toe ngon Tuhan, meunyoe tapeuweueh até mak tanyoe, tapeuweueh até yah tanyoe, maka Allah akan menunjukkan dalil bahwa kita sedang bersalah ketika itu. Maka bék meuayang ngon mak. Doa mak nyoe kan hana hijab kepada Allah untuk tanyoe aneuk. Murka orang tua itu dapat mengundang murkanya Allah. Lagée nyan. Makanya ibu, adik-adik, tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, beuingat-ingat. Nyan mangat bagah lé. Ya Allah. Huh. Nari dong. Jadi, kon awak gampông nyan ka abéh menceritakan tentang Juraij nyoe malém. Juraij nyoe teuga ibadah, doanya diijabah oleh Allah. Sampai seorang wanita yang ketika itu rupanya begitu cantik, tapi hatinya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Soe nyang awak nyoe peugah nyang teuga ibadat ah? Keu lé inong nyoe. Juraij. Juraij nyan teuga di ibadah nyoe gohlom meurumpok ngon lôn. Kalau ka meurumpok ngon lôn, lôn yakin ibadahnya akan kalah ketika dia melihat kecantikanku. Kheun lé ureuëng gampông, "Oh, bék kamoe ayang pih, nong. Nyang kon buok-buok meuayang Juraij nyan, meunyoe kamoe cit galak kamoe keu kah." Tapi nyan Juraij hana peugah ujoe. Tak tanda, boh, tak tanda, tak tanda, tak tanda. Beudôh inong nyoe beurangkat dan gubuk Juraij. Jak daya jak rayu Juraij. Sampai-sampai seuheulai beunang pun tak ada pada tubuhnya, tapi Juraij hana geupeuduli. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iduek inan inong ipeugah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iduek inan, "La ilaha illallah, la." Nyan Juraij meunyoe tanyoe. Ka keumah, ha? Akhé jih beungéh inong nyoe bunoe karena hana peduli lé Juraij. Beudôh cok bajée, cok mandum, keumudian beurangkat. Meurumpok ureuëng rabe kaméng. Ma ureuëng rabe kaméng. Nangka nyoe cit kaméng ikalon. Deuh nyan. Beuh, peuseuleusoe ju inan. Akhé meungandong inong nyan. Meunan lheueh lahé aneuëk dari inong nyan, imé bak peukan, imé bak pasar. Nyoe keuh nyoe aneuëk Juraij, nyoe aneuëk Juraij, nyoe aneuëk Juraij, nyoe aneuëk Juraij. Awak nyoe peugah Juraij nyan taat bak Allah, nyoe keuh nyoe buet Juraij bak lôn nikeue ni. Akhirnya beudôh aneuëk-aneuëk muda ureuëng-ureuëng tuha jak reuloh rumoh Juraij, memukul Juraij. Ketika kayu besar ingin menghantam kepala Juraij, diangkat tangan Juraij ketika itu, "Pak, peue salah lôn? Keupeue Pak poh lôn?" Pura-pura taat kah Juraij, buet kah meujahanam padahai. Peue buet lôn? Jih aneuëk ka lahé gara-gara buet kah. Pak, nyoe dak kumeusumpah that laôt darat, Pak, hana Pak patéh nyang kon aneuëk lôn. Tapi, lôn lakée bak awak nyoe, bi watée lôn 5 minét untuk tatanyong bak aneuëk seubeutôi soe seubeutôi ayah. Nyan ma leubeh Juraij. Ha? Bi watée 5 minét, tueng iseumayang, seumayang Juraij watée nyan. Yue mé keunoe aneuëk, ah, mé keunoe aneuëk. Imé aneuëk, geuteugon lé Juraij watée nyan bak pusat aneuëk nyan. Nyan ka meudarah-darah Juraij, ipoh lé awak nyoe. Kheun lé Juraij, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, qul man abuk." Nyak, kau peugah lé soe yah kah, that jra kée gara-gara kah. Ancu rumoh-rumoh lôn gara-gara kah lahé. Poh lôn lé awak nyoe, seubeutôi soe ayah kah. Keu mutan, "Ya ghulam, qul man abuk." Kau peugah sigoe soe nan ayah kah. Aneuëk nyan nyang mantong ban lahé mantong mirah iseuôt watée, "Ayah lôn kon nyang tukang rabe keu pulan, rabe kaméng lam gampông pulan ni." Awak gampông bai deungoe nyan meukalon-kalon teuk bak sabe-sabe droe. Ah. Gah lé Juraij, "Ah, oh, kon lôn, oh, kon lôn." Nyang keu awak nyoe meu'en poh-poh ju, nyoe ka lagée nyoe peue lom. Nyang tukang rabe kaméng, ah. Si inong nyoe hana lé nan. Beurangkat. Nyang peureulée tapeugah inoe peue? Aneuëk nyoe mantong bisa berbicara. Nyang keudua, peue nyang peureulée tasampaikan inoe? Tanyoe sidroe aneuëk jangan sekali-kali membuat orang tua kita nyoe weueh até bak tanyoe, bang. Bék sagai-sagai. Ingat, ureuëng malém dipeuweueh até ureuëng tuha, berkah ilmunya akan hilang. Dub ureuëng malém, ma meunyoe teukeudi hana malém peue lom? Model-model tanyoe dak peuweueh até mak tanyoe, pempong udeb siumu masa lam donya. Hana teunang kehidupan tanyoe. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Kemudian Nabi kita diangkat oleh malaikat Jibril ke dalam kitab berjanji meunurut, "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatu lil alamin." Baru Nabi geujok bak mak Nabi, Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuman beberapa hari saja, kemudian Nabi disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, yaitu yang dimerdekakan, budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab, kemudian tak lama kemudian barulah Nabi disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Kemudian 4 tahun Nabi bersama Halimatus Sa'diyah, dikembalikan kepada ibunda Nabi kita tercinta. Umu 4 thon Nabi meuninggai mak, umu 6 thon meuninggai nek. Saboh riwayat peugah, umu 2 buleuen lam kandong meuninggai ayah, umu 6 thon meuninggai mak, umu 8 thon meuninggai nek. Hana treb lé nyan tinggai keu Nabi tanyoe dengan paman atau abang ayah beliau Abu Thalib. Tinggai ngon Abu Thalib bak watée nyan Nabi, sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Nabi disayangi oleh Abu Thalib, lebih sayang kepada Nabi dibandingkan kepada anak pribadinya sendiri, anak kandungnya sendiri. Nyoe ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Nabi pih ka lahé ibu bapak, meukawin pih ka lheueh ngon Khadijah nyoe. Kemudian lé nyan cerita biôh-biôh sapeue lôn sampaikan, sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupéh até. Nok lôn lakée.